suafa mamalo Yesu Keriso le alima le faola. Ma jote fa talo fa tuai ma le ngang fa lo tele. Ile sila MAIMOA ma le fa fonga tapo ai mai o Samoa. O na i tu taulangi tele talofa. A ma lol se fu manuia. A ma lol langi matafi. O mai se o tatu tapo ya tu ile tua. Tua mama nae o lo matu to mai whamavau. Le tua le alofa ma le alofa muti wale o malama. O le tua e ofu I viiga ma le wha manu ma le whanetanga. O le wa ono iai le viiga e whaia o tangata o whatua tua. Le lava watu taulala mātou sāwha le anganga I lo whale tāpuai. O mātou sauni o fui nātu le viiga e pale elo swafa e whamavau. Ai awa le atua le tamai. Le atua toa se tāpua inga o na mātou whaia. A wao tangata whātau wā I mātou nei. Tō mai alau pule. Se a mātou watu le viiga e sufi elo mamalu e whamavau. Yesu o mātou talo tuai nei. O viiga o le atua e iwa mo le lua. O le a tātou pese ai. O te vivi, ya te oelea.
Tātou whālongo i le whitalai mai o le atua le tuspa ia. Lau tusi salamu se lau tosu malfitu. Tātou te whaitau whātasi mai le whepua mua. Se e whangata le whepua ono. Lau tusi salamu se lau tosu malfitu. A le whepua mua e whangata le whepua ono. Tātou te whaitau whātasi ai. O whionga le atua whaitau. Na mātou no nofo i au vai o vai tafe i Papelonia. Na whetā ngisi i lava i mātou. Ina wa mātou mana tua siona. Wa mātou tautau ina a mātou ki tara i lunga ngā rava wa iai. A wāna ino mai a te mātou i lea mea o e na tai i mātou i le tāwhianga. Ia mātou pepese i upo le pese. O i lātou foina whāti ngā mai i mātou. Ua ino mai a oli whāpea mai. Iau tō pese mai i mātou ni pese a siona. Pe whāpea whiona mātou pese le pese i le li le nuesi. Jerusalem mai. A whai ngalo oi a te au. Ia ngalo lava ilo 5 tau matau. A whai o te le mana tua oi. Ia pipi a elo lau whaiva ilo ngutu. Pe a le whaasili Jerusalema i mea uma o te FIAFIA iai. Whetalai mailanganga o le atua e whaamana ina i tātou. I le winga lo loto an tuspa ia tu mau ia te ilo na Viiga. Nei masa uma o atu i le whaamavau. Se o tātou te tāma. Ia maalia ia te oe upo lo ngutu, ma mawhau whaunga o lo loto lea li ie. O lo mātou papa ma lena te tongi o laina i mātou. Amen. Pe whape whiona mātou pe pese le pese i le ali. I le nuesi. Fia whaunga ina peale. Au tua whantawa ina mo le nei whiau whaleanganga. Moli mau pea i le atua soifua. Moli mau pea i le atua soifua. Le upu moli mau olo a ngai se tangata ua. Vala wina ina ia moli mau se mentupu. Tangata e moli mau se mena wa aitino iai. Ai a fua ile. Fa tau tonga le mafaufonga. Moli mau pea ile atua soifua. O le fesini. Wa e vai ile atua. A fai o le winga leo le upu moli mau. E moli mau tino le tangata i mea wa vai tino iai ona mata. Mau mai ese moli mau fa mau. A wa e vai ile atua. O le a se moli mau tātou te whaia. Ia whai tātou te lei vai tino i whōlinga o le atua. Wai, tau tala man whara le stasi o tātou o vai ona mata i le atua. O lona winga e pese e whate e nai le mawhauwhaunga whaleanga. Ma le mea fia turi loa e tusa o le nei au. Moli mau pea. Penta i leo a ngai le. Whata ua ile, wa ai o mata. Whale tino ile mea morning tupu. Pe sei turi loa po le ale tua inga vaina e vai e le atua. I o mata whale tino. Le o le fia turi loa le. Lau mori mau le i whatua tua. O le ala te leo lo whatua tua te mori mau wai le atua. Ino esi. O le sa AFIAFI whaingo fie le mau so. Pese lea tu sia lau tu si selamu sa tu si mafitu.
O le pese whapea na fua mai ona o le tusi o tanielu o le pese tangata. I na ua o le vai tau whapea o lewa o lo pala lewa Israelu. Tutono o le ayo Papilonia. I na lo pulenga Nebuchadnezzar. Me vule le sa hapea ina paaleanga i Nebuchadnezzar malu Yerusalema. Tila mo le malu ono. Le ngata ina ia ave itau le lea malolosi o le nu e ave fai man polonga. Ma ave atia el manuia o Papilonia. A le foi na ave fantase maipo le malu. Iku el malu le tau tala ile ta upe lima le tuse tanielu. Le fa pensa fai le nga waina pele sarama. Mana wo. Ai a fai o le fatunga o leo fatu e a fua mai tangata moli mau. Tangata moli mau e pese i wa failon fa moli mau e le atua. Ona o mea tupu i lola. O le ase i tua inga moli mau e fai on tantou fa wa. Pe a fai o le tupu i tangata esi. O le tala e fa pe o lewo o le tuasoi. Ma e afe au mangaluenga o le nuu i Papilonia. Tau AFIAFI sa uma whama, e alo ele sola e oile. Mai tawhio ke para e nofo ina. E o se i tau whama lua manuanga o leso. E o se i fufui o la tau tino le vai tawhi. Se i toa maise maalo si fo o watai au. Le whai mai. O le isi maalo se mo le mau. Wa whai o le awa. To mua whapea na mātu na nofo i vai tawhi, au vai o vai tawhi o Papilonia. Wha solo mai se o whai mai, o tau wina mātu ki tara i lunga ngā rama. E wa oli mea whai ngā luenga, i whailana mori mau o pesenga i le atua. E leo tā upe o leo ngā, o le whanga ina. Lona winga, a whai o le whanga ina o mea whai ngā luenga. O le whanga ina tā leni. A whai o le whanga ina tā leni. O le isao ngā leo la tangata. Atu inga moli mau. Le fu fa pe mai. Yerusalem mai a fa ngalo ia te au. Ngalo lo lim tam tam. Pe sa e lo fa pe mai. Le se winga le lima le. Le lima le fa pe fa ile. Ko ngalo venga. Le malu si ngalo tangata. Sila fo le telo tu singa tu spaia. Lo fa lu pe le atua ma ngai tau tanga pe. Le atua te whaia mea siri lo au tam. Leanga le paua leo tangata o lo lim tam. Le pese i whape, leo ngā lima. Se i oi whapea mai a whai te le mana tua oe, ia pipi ai lo whaiva. I se i ona ngana whaingo whia whapea, te puni lo ngutu. I whainto e pisa se moli mau. I se a. Ngo leleu malo si fili. I leo se lui le mo tatou. Moli mau pea. O winga mai ai se fiau tau. Fa au pel moli mau. O atu manga atu wese. Le ale ma losse o whainga whato sina le laurangi. Moli mau pea. Inga le whaintau fia le moli mau. Leo le winga fole nawa. Tātou iai whātasi ma le whionga ato le fōle niwa yasu. Leo se vāenga leo lana moli mau. Leo atu o soifu. Ia. Ia un tātou whālongo. Tāle nia. Tore fōi meo. Tapian, pai pese. AFIAFI. Leo tau la ia na vai se ia le whain me lea. Ia wo e lunga o, penga o so tainga. Ise a. E le ngā tailo na moli maulon sa i fua, o tau wanga ina mole atua. A le mea fole na. Se i wha o so fia ia nganga o istanga tau o le fia moli mau. E la vau se fia au tau o le mo tātou. Wa le whanonga pe se o tō tele nisi wa whatau pia la tō ki tara.
musu e whaanga au penga. Musu e ngā tā leni, maleola. Ise a. Malosi filo nuesi. Ale winga le pesele sila wal lima. Chalai. Ole upo Yesu na wa tu no so moli mau foi au tau ni mea. Al menta tu tio moli mau. Moli mau fa mau ni ole atua. Moli mau le alofa tu no ole atua. Moli mau sisi lese ole atua. Moli mau le lei ole atua. Le atua fa mau. Na tele tu una tato. Keriso. Uia ina tele po nga. I lei wha matu i eluso i fua moli mau. I lawa na moli mau o tau a leoti. Na upu i lunga sa tau tau nu o whaile mo e. O le moli mau a Keristo, leo o lai tātou. I le tau lan wha pēna tātou nu esi. Tātou moli mau atu. Nei o lai nis tātou tātou. Se e tu fangu I mātou. Au mātou ma moe pēr whale angang. Au wā o tau au na mate ifo le mātou mōli mau. I la o fio le atua so ifua. Ono le malo losi o anga le larolangi. Se e whao Sofia pēr I o mātou anganga. Ma o mātou loto whātua tua. Pe mātou te whao nu ua ma tā se nu esi. O lawane ngalo. Mātou ola moli mau, whailo atu la wa fio le atua sili ese le lalolangi. So mai au manuia, mai e wha manuia, le nei tāpua inga I o tangata whātua tua. A manuia nei o mātua o mātua lava le soifua. A manuia nei o mātua whāna witi, o le o loa tā ua o le lumanai o lau ngāruenga. Pa manuia e o mawhatia, mai o mamai matinga aina I so se tafa le ola. Pa manuia e lau au auna o le waofo ina lo so soani. Se I wha mau o lunga le viinga o lau suafa, I le nei au lotu, ma le nei ngā le sia. Mātu te tālo le atua I le ola moli mau o lau whanau. Se o mātu whāua au pēa le ngata I le aso, a wata e au mai e lua. O la mātou le tatalo, ma le o lenga wala atu lau suafa Keriso. Amen. Tātou pese I le atua le pese se lau wal suma lima. Se lau wal suma lima le pese, tātou te pese ai.
information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. O lea ua e tua sivi le whangotanga le manusina. O tō ai whanua le whaatama soali e le tautai mata palapala. Tari tonu o fonga le langi i le ngaluenga fola. Le whaatara le leina o fina ngalo maloto le au whaatuatua e pe ona whianga iele au whainga luenga to TOFI le atua i le ne yaso iso se whaata whaitaulanga. Wasani wha manuao ma ua savini wha apunu a manu le aso. Le aso salo na lua le masina o te se malua afe se fulu ma le valu i lea lo whao le atua. E wifo ina luti e puava whainga malanga ni se o ainga. E ala le maliu ma le oti whaafua sei. Ai olo sisila fofongo i ova. Ia maua se lao le lei le finangalo mafatia o le tina ai mai se o ainga uo mai masani ia Jeremiah malaki tau ili. Ai o le whaatalo whaalo i le mawhai o na tua, le whaatalo whaatofo i ma le whaafeiloa i atu i le malu se tātou atunu e mai se o fionga i au whaarupenga. Ne fionga i le se o le whasinoti o le ekalesia metatisi le sunga i le tausimatanga luenga i a whaalo vaumua. Ia whapea fo i le presidente o le ausa whialfani ia Maria Vaumua whaatalo whaatu le anga whaaloalo. Malo lava le ngalue le ne iaso pa i o le atua. Whaatalo fo i le fonga le sinoti. Fo i le langolango malosi a wafo i le tautua i no le sinoti. Me se fo i le langolango i le fionga i le sea. Le sunga le tausimatanga luenga a Liverpool whaangu tō malatai. Ia me se fo i le whaletua i a Kasalautele whaatalo whaatu le anga whaaloalo. Patalo falpa ia mawalunga le. Tausi matanga luenga ma naiola tau faletua o le ekalesia metatisi. Iso se matanga luenga fatalo fatu le anga whaaloalo. Ma lo le ono sa ile ne ya sopa i o le alii. Ma lo fo ile ngalulu e mo le atua. Fatalo fa fo i sunga i tausi sunga i to e ina whaatono le ekalesia e whakasa mana yo lātou whaletua. Me se fo isunga i to i ina mana yo lātou whaletua o le ekalesia e whakasa. Sunga i whawhianga inga mana yo lātou whaletua e whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Ma lo le ono sa ne ya sopa i o le ali. Whaatalo whafo i le sunga to ina whaatono ya Reverend Tumamavili ma le whaletua ya Elisabeta. Me se fo i o sunga i whawhianga inga mana i o lātou whaletua o le ekalesia e whakasa le pūlenga kala estete i New Zealand o mafuta mai. Whaatalo whātu le anganga whaaloalo ma lo le wholau manuia. Whaatalo whafo i le au i le lupe whaalele o le tala lelei le awhionga i a Kovia Lui. Me se fo mpatele le pa i o le tu ainga sao le ekalesia katoliko. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ma lo le soifua manuia. Whaatalo whaise o whawhianga inga ia Pastor Amosa ma le whalitua ia Erika. Maise se matu e kalesia PELE i Warwick Farm. Whaatalo whafo i le mafuta mai fo i. Tina malolo man malo ia maua se aso whaumui. Malo lava le onsa ia te oe tina. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Maise fo ina yo walo. Patalo fele ekalesia AOG le tu palangi ma le tu Samoa na yo lātou whaletua malo le ona sa i ne yaso pa i o le atua. Patalo fele ekalesia kanana fo me se fo i le ekalesia Emanuelu e pikopo ma na yo lātou whaletua le ia me se fo i ekalesia sofitu le tu palangi ma le tu Samoa a uma ekalesia o lo ala tuaila utapua inga i le atua Samoa. Whaatalo whaatu nei tau sunga i whawhianga inga i le anganga whaaloalo nei tūlau le aso ma lo le soifua manuia. Whaatalo whafo i le anganga whaaloalo sunga le whawhianga inga i a Reverend Wasepi ma le whaletua i a tūmanu o le ekalesia i Esperton i Christchurch i New Zealand. Ma lo lava ngā lue ma lo fo i le onsa i le avaiaso sa whianga iai fo i ma tau wha moe moe.
ia whaafitai le atua o whaataunu ina uma mea uma ilona lofa malona ngalilei. Whaatalo whaatua ile nganga whaaloalo. Whaatalo whafo ile pa iau a inga e meise le mamalo o whaafale upolunga. Whale tua matausi e meise fo i o e fiafia e whaalongolongo. Ile tatou POLOKALAME Maota Samoa VIIGA o le atua tu sa o atu isini au se talia. Ile nei tūlau le aso malo lava le soifua malo fo ile folawilangi maa. Leo sina si o tatou ATUNU'U e olo o tapua ia whaiva o le ATUNU'U i dai tamama tina mātutua. Malo le ona sa ili soifua matua olo ua iai o tau. Whatailo whafo i lawe leo Samoa e olo alala mpapa au i sini Australia nei. Malo lava le ona sai. Malo fo ili ngā lulu ili nei aso pa ia o le atua. Whatailo fo ili mafuta mai o wo mai masani lunga upenga ta whailangi i lau MAIMOA mai le tatou YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Whatailo whatu le anganga whaaloalo malo le ona sai. Malo fo i le tautua. Fia lava fo i stafo nei ke lope o lo atia e ai lo ainga. Ma e FIAFIA mafuta ma MAIMOA mai le POLOKALAME nei. Malo lava whaafitai fo i le lango mai. Whatailo whai Samoa. Ista tatou TOFI o lo iai wo. Ma e maasani o mātua. E mei se fo i o ainga whaatalo whatu le anganga whaaloalo. I lau afionga le ama malo se tatou malo whapea fo i lau masiofo. Pale mia malo whale tua le mawalunga o le kapeneta, minstar kapeneta. Malo le ono sai. Malo fo i le tautua ATUNU'U. Le uso ngā pule matum pa i ainga ma lātou tama o tama fo i ma lātou ainga. Le uso ngā pule matumua i tu au ma lātou ainga i le taima le va au fonuti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le launiu na saelua. Le afio whaatiu le to whale ula la au nā motasi ma upu ia te oile motasa. Whaatalo whaatu i le anganga whaaloalo. Whaatalo whafo i le mafuta mai o le SSIG po le Samoa so whaatasi laulangi atoa. Lau afionga le tamaita iloia ia unasa iuni sa polu. Me se fo i le langolango malosi a le sisunga le loia ia le ota suatele tūwhele. Me se le mawalunga le SSIG sa mo ma le lalolangi. Whaatalo whaatu i le anganga whaaloalo malo le ono sai. Malo fo i le ngā lulue. Whaatalo fo i ate i lātou o e FIAFIA e. Wala au mai fo i le tatou maftanga nei. I nei uso fo ia mai se fo i o nei tuangane. Whaatalo whaati a Lisa i la lio. Ane saisola tui vai fale. Tangalua male fale tua ia lei chang. Afa masanga tafinga male fale tua ia ola itai sa wau. Semi masera nantun. Soi tamali i tau whaua ai ono fua mata e sua. Me se fo i to atele o la tau o e tusi mai mai. Lo o tapu ai mai tu la epa male fale tua ia maunga mu. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo ia te o tau uma. Whaatalo whafo i le tau whai a mutalo ma le tausi ia se fo i le pūlenga le DJ Sal malosi o e lo rangolango ing na tatou POLOKALAME nei. Ia e mai se fo i le tatou oe ma le tūla fono le sunga ia le ota suatele whapea fo i malfaltua ia sua. Vivian tūwhele whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Motunga afa whaale anganga i le ana tupfia ia whaumuina. Whaatalo whaatu whapea fo i lo faltua ma lo lava le soifua manuia. Talo fai pa anga uma lava le tatou ALALEO nei o e olo mafuta mai. Ma lo lava le soifua manuia, ma lo fo i le fo la wilangi ma. O lea wasful mal tolu minute ua te ai nei le itu la e ono. Sini au se talia nei, a matalia fo il POLOKALAME Maota Samoa VIIGA o le atua. Le olo tautuaina lo fita mafuta mai, le fionga tapa au fasina, ia tole afoa non malo sai, ia tole afoa nua moa le lua. Mai vai puna mafasito o tai, tato insinia numero tasi ia mai ko tole afoa, ia mai se fo ilo tangata ilinga noa li tia sawa inaya, mai sala ilua sawa i solo lufi, fale a puna mamoa. Fatalo fahatu ia te ilato umalava o e olo mafatia pia ngase o tino, tono maota ngase, tono lawa mamaota, ia fai olo MAIMOA mai, fafunga mai foi. Ia vea ia musika o le POLOKALAME nei, le Maota Samoa VIIGA o le atua. Ia o se si vai malu, o se fofo foi.
Ia o se fia fo i lo fina ngano maloloto. Whaate ai fo i nisi ti ngama ma whatianga o le tino. Whanau nau manu pia i le atua. Maua le malo sito i whaopopoina mo o tau. Whata alofa i le maota whale pui pui. Ia i so si tafa lava ni nei langi o lo e maimoa mai ai fo i tono na whale pui pui. Ia avea ia whasalanga whale malo. Ia e toi fuata ia i fo i le o langa fo. Man manatu fo ni ma fau fo. Ia wa fo tātou whasau ni uni atu fo i. Wha mawai atu nei tau sanga tuai mo na mea tuai uma. Ia lofa tele atu POLOKALAME mo o tau le nei tu lao le aso. Ia o le o koe mga kua ku whakaro. Ai o te whatalo whawhaalo alo atu lau fionga le tapa au whaasina. To le afoa sa ia, to le afoa lua mo le lua. Ma lo le soifua manuia ia po lau whetala inga foi la ulo le tau lau niu. Ia whaingata foi le anga oi o le tama whaasau o le itu. Whatalo whaatu lau a fionga le tuia ana ave au malanga. Ma lo lava le folau ne ia sapa i o le atua. Ia ranganga lava le tasi lau fionga tau sala i linga noa. Ia po lau fionga fa ia pun pua ma lo soifua malanga manuia o le aso nei lau spa ia. Ia foi wa umana e pa ia pualanga pe yo ia le upu ia vai foi fa type ma patalo fa pa ia mal malu le tunu ia nga maulunga linga noa pe se tau loto ia tia o fia ia fa longa mai foi le tunu e fatalo fatu ia fa pe foi na MAIMOA mai ia o lo ia lava le fa malanga le yo le tua ia i TATOU malava malo so fu malanga manuia la fionga tau sala ne yaso ia tau fa fa malo le lo fa malanga le yo le tua e se ale le yo le atua ia a io e wa foi leveling on me lefe me to e kalesia God is good all the time God is good na wadu le mali o sia e kalesia asempinga Amerika ia wa mi ala le launga le o le fai fe au wa ko le foi Amerika de pe o ka ko ngai e fai ma pe vai de va o le kungure e ke le fa pe fai me salu e fa ka ngu wa me pole mi e fa ka ngu e sen manga e fai ma e de pe ka ko pe wa o ka kuri ka mo la langa kuri ka mo e ke le me fa winga i Amerika fai le o le assembly la sa fai le o le mena wa manga yo mala nga fai fa o le kalesia sa lo le fai fa o salo talamua talamua sa lo fai fa fa mai loia fai fa o fia fai langa launga o le ma se siwa de la va fai le tala le fai fa le lo matua sa ya masani te la lau TAIMI o lo matua le tu fai to ai fa God is good ya oh my god ya kali lo makua all the time o lo li siasonga fa i lo makua wa wai mai kangaka yo mai lo le o de fa mai God is good fa mai lo makua not this time me la nga mo wa ka diera kangaka ya es ven manga en metia le fai fa wa ka diera kangaka ko mo wa da vangoa this is fully me okay ai ko mai ele ale upura fa fa le upunga ko ani mali na mali ya pe le mena le te tala noa mai nei mana ia me va ve mai o paude se POLOKALAME wo tau nu mai nei tu la ri vai vi ia le ri Io, malo ia wai o le va ve mai foi ia te le a me le io no fai mo ia la me la le o ka kope ia sa fa ia foi ni lenga vai me la va venga o maka kala le la of e la waf wo de kia il mamaru mga kula ai ka kala le of a seki le masingi lo va ve mai de ele ve bella ka ko ngi sing ana ia mato lo tu nei ngo wan lot ia fai mato lo tu nei ia foi de le que si la fia foi ma ko lo ku fai aspisa o vo ile fengol VIVIIGA ia foi tu ai nga o kalesi o te mafuta tu ia o lo banga la wa sa no no feng tau sala pe o fasinga mafa de pule a pisa o
Ka ngai se upule le sui le puwa pisa o pisa fala ve lave Lea. E ke au te fiafia ia e avel pisa o le I taino sauninga ta pisa mole le mo me o viviiga ma sa fiafiga al tangata ia fai ela na faanene inga ma faafo ela na faatai le atua fai la utala o ai o asone I fai yanga ia tangata vo ile le wai le ngia o nga sa matou fai ai wale ko la I kele ala o isi o uma le vai ngol loku uma le vai ngol lotu uma le I ai lo ala fai la nga ne fai la nga sa la nga ne I ne ya la nga fai la nga sa la nga ile Jakopo ya le tu se Jakopo kusau le kikiro fatu silima le yo amionga ta amionga ia ole fai upula la kopona e fa no fai upo e formal tolu se o sofitu fa au ku ia sa fa tau tu se to ina na te le ana tu se fai tau pe ala un to ina fia to ina fai ana fai tau nga tu se taimina fa longo ale wala wa uteno fotono ai tu se matu faltu malo malo ele hotele ala fai tau ngol tu spa ia lom tu I wo pe yale ala woka fai ka ukusi. Melanga ka copycat. Sala ole tala autu la wa mole tu sa faita. Tangata fo ile ekele onga mafaufaunga mauna mana na onga fia fa ATUNU'U. Fa pe yel tala tu si pole aso atayao ye ke malanga isia mea ia fa tauaine fa puto ine o lo fa tauaine o am sa ili ia tama ainga ia kusala ia lala fa pe maltala tusi ia a ole wola e pe se puao vo ile e mo ia ai le taula na fa pe na aulia ta ia a tauna e fa pe afina ngalo ia ile ali Oi, ese la fa kunga kusi, ese le lenga nga pe afinga ngalo ile di. O fai o le tu si atoana. Tu sai a wete manatu fa apia e o lo kai au e walu ke alu o de simela fa puku ile o ama ya le ngala ko kusama le me lenga polo a Yesu I o e fai e o fai aku o manga o ile di da sing Pesi me fa penga kusala o lala e mai fotoanga tu sa fai tau a weke manga ku fa pe au lia ta ya o waru le ya ma fa puku nyama nya ai fa pe afina ngalo ia ile ali mana ya wala la ngolo wola pe yo puao vo ile le mo malia ia tele lol me tu puata ya ia sawa lol ila lol sfai upuna fa pia a o le tangata na te lo se me le ye fai ai le faia o le anga sala ai le faia o le anga sala na ya no minga la fa pe o se kulanga fa penga e menga e dua ya lawa la ngei pe afinga ngalo ile di ya wala ngei le kanga kaloku wale mau kingoa po finga ngalo ile di pe o me do finga ngalo ile di ya ai ko sa welo mo le dal me ngalo ngo le sa vai ya wa fo lo vola pe o le wow vo ile mo maliat ya a faila wa le faia le me le a o le me finga ngalo ile di ya lo mingo o le nga sal a faiete I lo se me le yeta una fai ai le faia ya ngala o sa o nga ai le faia o le anga sala me na o le launga la na se mat fai se mato fai launga na ne a o le me na sa no mai o le asini o le launga na se o tuanga ne sa fai le ya so le tene o TOFI na se mato kalesia o lo tuanga fa kaya ya sa fai lo fa tai lungo le ALALEO le anga le fo se mato kalesia se o tuanga ne ma wale va no launga la e luana tusi o le tusi la le na launga ile asini le na mana o ile ali ya le na tuli ia tuli ele o so fai a fai vo se sina fai le mana o ile ali ia male asini le sa te e te ma lo vo ile le na
na mana o ia le atua e wha umatia ono le ustai a. Ia dua asing. Dua asing. Asing o whenga inga fōma le asing o whenga inga tuat. Sa la o lana mana o a ia le tamaloa ia na le asing e halu o wha umatia le a. A lea fo ila o wha atari mai le angelua le atua e wha o le oti tamaloa ia na le asing. O le mea la watupu. E le iloa e mata o le tamaloa ia na le asing le angelua le atua la e tu mai malpelu a. Awa alo to ele ilalo ia le asini o le fia fa saoina o lona matai. Alo fa atolu ia le asini ia ngai uanga ngana ia le asini wa kangor ko inga sasa le asini ia. Iwa le ngana ia le asini wa ke ila ko inga wa tau tala tu la asini anga ia. Ke sasa mai ia ke o fa saoina lo. Ia la na tala ia lo le angelu po isama wa sasa fa atolu ai lo. A olo a singi nga le wonga fa saoina lo a fasi o tio ane ia o ko la fio male tio e mai le vai so lente ane lo tu foi mane ya so ia e sa o alto si le tala ya nga le tau longo e tupu al fa tu a ole me kaunga fai ka ko nga ke shan ia e moa ko le kau longo a io a sini lana man tuai lo la le tamaloa Samoa saungu sila a ko loa fo i wo so fo i mika wala e sau lai lo ave ta avale o so lo la ia le ko ingal ka avale no ngata di ia lu lo fa ma so sau fo ia la na e o lo fo la lo o kala skeke me nga ia lu ia bi ko mo ko nga va o ia ala tu ai lo la ia le ta ma lo ai o so ele asini ele ale pala ngingo fo lo ka ma lo ma so ale asingia i ka lo pala ngia lo ave lo fa ma lo fa masino ia kalau ko inga ku do no fa masino mai lo o le fa masino pe se ame wa ka ngoi so le asini al pala ilalo lai o menga e klaiske ia ayo so no le tala tamalo fa mai o pu peng peng asing ngo me ya la lo or singalanga ele va ku asing ye ki fam o asing ku sama basing mo pe basing ya ke lo la lo fiang tau sala mo sala wa sa no le tulanga matau lia tala le fa tu tala mo o tala le afrika un le mele pe o le tala finga le pe o tala finga le me kasio ai me tupua pes fata oto o tala la o le sa o tala ninga o fa vinga se tanga tala o le malanga ale to ina matua ale kadesia male malanga apostolo o la ia le ela iki kela le apostolo no ia wa ia ku ia le apostolo le mafkia mesko ingai lang sabat le alun motor lang mawa ia fa le apostolo le to ina sau ka me fafa oe tala mo ina le mena motu e fa ia tu le to ina me to ina se le ai o le fa ulunga tatou ainga tatou e karesia la inga le tua e te tauna sau e fafa ia finga wala ia le alasa al mga o le apostolo le lo fat ko inga ala ia fa inga no le apostolo fa pelo le ivo le sa do fafa ia final ka le arus ko inga pele asingi finga le wa asingi di sawa ia wo kinga inga ko inga asi fafa foi wala kalaka ko nunga mo ko lang wala kalaka de keta fa pero kala le apostolo kikiloko sole lo sa le ko ya fa misko se le la o fa mai ku la fa mo ya ku le dalo fa mo sa le fa ka lo le di kinga busul ko inga ka le di fa ko inga halu lo la ya le la ku me peket mai lo le peket oi kalo fai isi ko ya inga ya mai sau la como moi fa pakalo asingi ore e ngo akulo asingi ole asingi no koruranga
Kelo. O va malo kal pepelo. Oi, ora ke fa so a we fa de nga akoro ka pe. Der ka pe selinga no. Ka pe sele peskismas. Mai na fango si umula ka rese ka kuliko. Sisi mek fisa ngoi la ka ka Mo foi la lo faanga ya te la to umalava o lo maftia pe ngasi o tino. Me se foi o la mai mo mai tono fal pui pui. Pe se le mo oto. Toi lua sifuri male fitu minute ona tale o le itu lai fitu musika matangofia masi ufofonga matangofia o le ekalesia katoliko maisi umui Samoa. Taluai o le wa mafuta mai lungo le laina le tato kampani malo se le ditisal le fetalainga le fonga mua le vai maunga le tofa mo le talo. Fetalainga fo ia va e lua fetalainga le ava mua. Ia o le lima tau matau fo i pole au tau matau o le pulenga le tato telefoni malo se le ditisal
Wale whaalauiloaina o le kampani sini Australia matunu i Mao whaatalo whaatuai lau tau whamulitalo malo lava le soifua manuia malo fo ile onsa ili ne yaso pa ia o le atua. Ia whaatalo lau fionga le tau sara lau fionga ili nganoa. Ia tēnei le fo ile fionga le tau pau whaasina ila fionga i a tole foa. E foi tato fisi fasala lau tono sini Australia. E me foi nei avano fa au ma to ti fatalo fa tuai ta po inga mau si tato tunu. Ya me sele au foi inga luenga TOFI le tua o lo tala pauto ya iso se fata foi taulanga e to tono ni Australia. O pa ia la fa tala le umnato le anta o si tato tunu. Ia ai mo la tu tama foi wainga se usonga pule me tu mua I tu au mala to wainga le taimi le va fonti fa pe foi le moto se sai le moto le falang fulu tanana le moto sa ia o pulava le moto le ma lol so fu mnuia ma lol to watai o le watato mai lava ia wala lata foi le taimi o kili se massima ia velo le fai mesu le pulenga matato company le tsao ma to fatalo e mo la so ma lol so fu mnuia ina no ma to la fo. Ia malo fo ile so foi malangi manuia I lau talainga tunai matia ia polo talainga fo I mutalo ala va fonga fonga tama moli le kampani o titi sao ia va fo ia le fatala fa mai malo le atunu ia manisi vo tato POLOKALAME o le ata tano ai malo so foi malangi manuia o te loa le lava yaso sa u to esea ono nisi foi o tutunia le malo fia o le tato luti mai le vai taimi o Krismasi I le tele o e malanga atu ia me se foi o te mine ia ona matua famanino fala wiloa ia tele o fala wiloa tato titi sao ale anga FIAFIA ma anga faftai ne ngala ia tia o le lo famlanga le o le tua le foi o to fa pa le ATUNU'U ia me se foi o fala ngono foi lo si fonga fa pena foi na fala ngono mai o ma tartano atu mai nganoa ia o le VIVIIGA le tua mo aperta to vola o lo fa pena me vesi per tato ATUNU'U malanga o mali maleoti e fa pena foi I mato nei e peta ia lo fa pe ia le nganga le tua ia lo ave isi ia tu lava to telo I tato nganga maulunga malor so fu malangi manvia o le tu langa le wa ia nei ia murtalo le nga tele le au nanga le tato titi sao mesela me ia tupu mai Samoa me ia I so se mea la vai tupu mai wa live mai lungo le tato internet fala wiloa mai ai ia le ngana le fa manatu le tau au nanga nei o sui fo lau langi ne fi vai temi o pe wa control e le media ia mesela le ia fa sa launga ma me fa pena le la tau sa o lava fa la wiloa ia te sta temi fa la wiloa I tu tau ia tato titi sao ia na fa le sta la muli e tu leva no pe inisio malo de fufanga fo ia de ni tato POLOKALAME sa fa tati mo lava yaso ia tu leva no e lafta lenga multalo e fa pena e sa no ma e fitala ia au mato fa no watu Faftai tele mo leva no to le fo wa to no mai tato results ia o le sforile to na yetu ne ala so fitula ia la pangatai le tato sei fo lem faye on top up mai na dos futala ia pesilia tu ia on alole le senda ile lo se lauta ala Australia po le lo se lauta ala New Zealand ia ai mo fo le se lauta ala o voucher ia ale tangata le nei po le tangata le na ia ile tatu a telefoni sao fa pe fo handset ia o le ponesi na mo tatou o tatou so le o tangata wa le ngate le lima po ni mai le wa no winga wa ia fa poponga ia ni le wa panga solo mo tatou ia il taimi ki simasi ya tesema to tolu ia ila to to lua ia Samoa ia ma tonga o tatou Australia to tolu foi to lua tonga ia ma to tasi Samoa o swafa le mata o ti o lewa ma o fai alofa pele ia o le ono tasi fa iva ono iva valu fa ono tasi ono tasi fa valu fa ono tasi ono ono inga o tato numero na o lena so tai mai ai ma tapa mai na ale numero Samoa o le fitu lua fa
ono valu tolu pa fitulua pa ono valu tolu fa lua suma tolu tala Australia len top amaina ia alera o malo ia fa ia lo fa pele le lu se la tala Australia o le numero na mo le fa fonga ono tasfa iwa valu fa ono tasi ono ole sa ona tato numero ia mo le fa fonga se tatu tunu ia la tona o malo o le tato ponesi le headset o lewa ia to o lewa malo o Lilian mai mangele ia o le tato ATUNU'U o fiti lena ave ia ile numero lena o mo ponesi na ia ile telefoni Huawei ia o tato headset na lewa so mo la to ia pe o tato salt na to la forma ngano me se fa fonga se tato ATUNU'U ia fa tai lava mo o le aia fu e tele ia so swani e me se fo ia na fai lava tulanga masani ai mo e fo se leni pas per manuele laki ia le la ta o tu i tulanga masani ia me se fo ia tulanga plan ma tulanga fa penai credit ia e nisi mea o suinga me lava yaso i maneva yaso mutalo e mana ia lo fala vilo o fa fonga tu na maru le ATUNU'U Fatai o le terminei lo fanga solo pe ia il tato vai na lo ono to tele lava o tangata ia o lo a foi lango mai tato tala wiloa ia o mata wina foi temile le tumu o mato fale lo e nei tangata foi ia malanga mai fafo na mata wina foi le temile sa ia sa ele temi foi le sa angai mai foi ia nisi o tangata o tau mai falolo ia wa mato wa ia tu tele la to lo angai sa la voltato fisa o isi o minei o tato super sekile na le ai fanga so minei a mata mai lava le tonu tala ia se vai lima sultala ia pela le lima sultala le to tele o istangata le anga ia ona o le tau o le vanga le ia e mawai le sulu lima kikapai na mantuela e mawale tontala apape tontala lima selau me kapai fa solo tu lava e o le luas fulu ale lima su e te mawale suma lima le lima ki kapai e fa nga ile masina topo todo suruaso o le vanga tau ala le e o fatasi lava maltato super sekilea o le tengia e afo te fa nga ina el tato super sekilea apa pe o le plan todo suruaso ya lona e afo e te tau ya tato e maua fuale unlimited o le ponesi na le to telo tangata le fia yai o le 1 hour free unlimited no winga mo fa faingo fia mo tatu tamantina mantua o le tulale o le aso e afo e fa nga fuai ala internet pau ale vaenga o le omi o le fa tu tasi fa fai ia ona fa nga lo la ia ile o la tulai pule la o le temo la so fa nga ai ia il temo nei ia mo tatou wa mantua toru tala tasi laso lima tala wanti kapai toru aso suru tala 2.5 por le lua tasi male lima ki kapai fitu aso o le lua suru tala e ono ki kapai suru lima aso male lima suru la na e suma lima ki kapai toru suru aso ia o no inga o tele o ia o le telefone nai mo fua le tulale o le tasi taua telefone o le fone nga mai o le lanto ia le fanga ina tene vai pula o le tene laso ele pula atu el tato tisa ai manatu apa pe te alo su lo le po o tene tele nei fia matamata iata pe a po matamata update ni tupu ia e vila na fa ngala utula o le si vai ta o le tula le mata wina fo i service ia po fai nei ona na fina fa ele fa una malua ya matelo fa unga ye e stanga te fo yo la o mai nei o mai na malanga mai awai fa ila le Facebook live vo le wa masa nei ta to fa ngai no social media o le tenga na fa peli ma tole lotu ya lotu ele a tole tu la ia po le tu la fo e mai fo yo le telo va na ta o service ia o le fa nga limited le ia te fio fa nga pa pena fu sa fa
ma tau foi sa tele sa fai vai ia ma inisio o no pe o sili le so fio mai si ia o tele foi na ma termine ia mo price giving a onga price giving a onga ba ma pe e te lo tamale le a tax la onga ia ese ma na ia le TAIMI le lau fai le lau ngatong ia ala fa ngala la 1 hour na screen ai fo ile ia mamuni ia tatu ai ngai fa mara fa lo to the po I wa pe tu langa na melero mai tau nei ma le me fina le ma na nei o le lima futa la na se mai so fa tuanga mai i fa kulanga ia le lima ta la le futa la ma su lima ta la ma le lusu ta la ma le lima futa la o le plan e fitau ile mo ma tu ya tu fa fo pe ma tu watu tai mo le tangata o le fautuanga man tu boy ole tau faita tu te sao e fo ia plans ona e tangata fo ia wa e tangata le fia nga i lungo Facebook ia te taitasi ngai aso na nga iai a fa pela o ele te loa e fa le tele so TAIMI ia ona i loa lea na whaongana e fuala la whaonga e TAIMI wai le whape fo ia lima sutala su lima ki na whapela na tau suru aso e whaia na bavela whaonga i vaenga ia ona tutu mai lea ore a whapeo o se tangata e o le iwa su pasene o lo TAIMI la so o lunga o telefoni e whaia video calls ma whaonga whapena ma nei ala lima sutala e suru lima ai whape foi leo o listangata o le whapena o e maua le fitu aso pesu ia se TAIMI le whaonga ia e whaia le whaonga sutala ai matua foi la fitu aso le o winga le tala foi le a whape suru tala e fitu aso e fitu aso le ngā e maua fua ai lau unlimited no winga o paua le mea active lau plan a wapea lai toru aso wai le whapea toru aso ai uma lau 1 gigabyte ia o ngā maua ai le mantu e tau ana whaima ma muinio lau plan a vaenga tāua le ia maua fua lau 1 hour unlimited no winga e maua fua e whaonga fua ia o matua fuli a TAIMI nai whaonga wai e o TAIMI huilele a ovale i ata misi ape a mata ata ma isi vanga e tele na vave na alu o tatou internet ai pe o taua la na o le maua le avanoa le i plans ia ona whaonga lolo tatou 1 hour a whapea e sao lau whaonga ma nei ale lima sfuru e square le mo tatou e lau lima sfuru le whaonga e TAIMI ne masani o whaonga le telefoni o le umia a le telo TAIMI masani na fo ina mata ile tatou TV o lo whanga solo fo ile vaenga le o le fitu tā la a to le forma ngano o le fitu tā la le na o le poala o le TAIMI le aso o fa te inga faina sign up nele plan na fitu tā la e te whaonga ina mai la sulua le po i le fitu le au sulua le po le fitu le au te lo TAIMI le na Australia ia po na fatua te ala for fitu ia po se te fa pena po ia po le ia o lea a te sulua matou foi la te sulua matou tu so le na fatua le vai na po ia matou ia o le ava noa la le lae mai le sulu lua nga i le fitu e na o le fitu tala ai lua se fulu kikapai no winga e alu le po atoa o fa matala antu tala mata foi le me se tanga foi le mo ia o le fia la le na e mai for po atoa ia wa o alu tala no atu tatu ai ga o mantu foi ia pero tawa e le va vea o la fa ona o plan na ia pe pasina vai ga fia foi instangat ia wa pe al fengo ngaluenga e nei pala langi mai foi nei e fia la to pe le TAIMI panga no le po ia e maua le TAIMI foi ngaluenga ai mesela so ta ingania ia o no le time difference mo tatou ia ina ia mese Australia o le nai a foi ia matou le wa la transforma nang falalo wa ficar 2 gigabyte pe ko sisi ku fa ko nga i la wai lo ia ku se kasi le movie ele gigabyte kasi nunga 2 le movie ke maka i mai ke media se o mai le se o nga pa ia lisi aso fo marka au
ia o kulang le manga le lawang le mai pe la lo fau kwanga pe au nga le 5 futa la Samoa ya matou pe mat malanga atu le 5 futa la le le ngakai ma uma ya me ko kong ia paulan mele fa de ko ngima ko ngalong ka pele me finga ngalong ka pele teita ngalong ka pe pela ke wa alu ai de me de fanganga ia ngo masanga ma ko ke fongi o lo fa solo ako pero ke fongi salo pol va ya solea po ngo aku ola fa ka e ko ile ka ngonga idunga le mele te sa no ia maleta ta no le ile telefoni am salo pe va ya solea ola fa ta ia no sila mai ya au tilo atu ya la fai nunga ile mele la te loale le se appreciating ala ke fongi alu con la leo ya la ka fa ka nga fai nga fa nga ya ma wa credit ma de fionga ya nga no ale e fa nga le biliatu ya le ta se atu le sutulanga wa te loa e mo ya to te le nga mau plan al titi sa ya la fi tawi la va le loco ma to le fa foto lo le limas futa la ma nei for fitu ta la na le na ta uale ma wale dos furkik nga ya ono ese lava tangata mo lava lava talenga te lo lava isi TAIMI tawi lava mo isi ile TAIMI na fi no mai la to ai ngai overseas longo vinga la le mele te fitala imultala tu sama New Zealand mo so se ATUNU'U lava fafo tu sala leva pole se senga o se leni ia pe ole vaenga le la pe o le ai e fa pitoa pe o nei o nei le avia il fa pitoa le ia mo tangata foi le so ta ia tu fafo ya ngala ya matou taunu atu Samoa ia taunu mai lo ni Samoa wa o lisi vanga tau peno wa tu le spunta la le ma se fu fa ngai se fitu aso ia 2.5 gigabyte awai umalola plan ia ana i lo polale pa langa pena e sa no to le fo sa si le va ngai to telefo yo tatu tangata e mai nei e tau no mala man tu o ina tele na e tatu apps so le to no telefoni ma updates i to no telefoni ai fa ia wa ele ina wa te lo te me mo fu ai e free wifi ai e ma sa no mo ele internet ai tau no mai nei ia ni te wa umana fa ia to plan ai to sia ki tu o tele na mai ai va ngai na fa pele also pia ele o sa o me o fa ia sao a pe sao na ta pele le ia tato te la pe apa pena ha te mi ale nei wa lo fe to la telefoni le tele ai ele su ni ma ki ka pai le tinga na update pa to no mai ia alai e tele ia ki ka pai le tutoi o no sa ka fo le fu ba o te mi nei o lo fa nga solo le tele o isi fa la lo te sa o to tele tangata o le awa o preferente sa o le vanga le internet mo kuda ma va o fo telefone ia o no le o sa le ma le lo tato coverage pe o te mi nei ma le nga fa lo fai ana fala wilo mai le au fala longo ia le ese senga le wan melo nei le 4G por telefone le ale fai ana fai sa noanga pe fitalai fu multalo il fa manga sa le tato internet le wai ai o le terminei o tu so tato 4G plus le wo fanga solo ma le tu fo io ni si vanga ta wale o so stel 44 wale wo ye terminei ya o le nawa mobile 4G ma tu fo io na fa solo mai lava ya mo tanga tu masani fa no kolosi le technology le tato te ai ya pe tu G ya pe fa solo mai pe ya ba le lo no sa wa free ya pe o le tu ye maltega malisi va o 4G plus la wa ya mo tato o tau mai na ele ngatele ele vili tala noa o le tato internet foi la le fa nga ele pe la ilunga ya o matua sa wa so ya no fe tu pisa le manatu tanga te fa ni mo lunga le internet o no le o le tele tongota le internet ia ma le foi o le una le level tato coverage ia te le lo el tato keepo le wo
ia ale tu sa mo kibo ia fa pe fo ia ma satellite so so ani fo mo banto ia pe o vanga ta ua le wa o te le ale ka ta ti sa Ma o te le ko nei tanga tai fia ia ma le ngafa o le fo chila le na lo nga mo paisi na mo ngatu ai tanga lai tu ia le tu chi mo le fa fo ma ta tu ta ma ti na ma tu pina o telefoni aso fo ia na lo tanga to telefoni e vili lo na le pawana le mea nga e telefoni al termine ai to va ai telefoni le voi ia il telefoni e fa ia la video call pe tala no voi le mata mai lo waina ia le foto silsila ia ma le fa nga ino le internet lo mo telefoni pa pe o mea sa ia pe o na o lo masini voi computers ia masani na e anu le internet ia ale wo fai mo pio telefoni le wo ai ia eu mo ave mo e fai na fai au nga luenga fai lau email si aki ai lau Facebook to e vili ai fo tangata ia wo mo te lea la le suinga lo ia ia le nei tau fo ia e fo itu pulanga le wo ia nei ia wa ia so ia mo wa telefoni wo le na vili ia pa wana malanga fa lo Io ma rola va per l'anno fili tu langa le ia ma fo ia tangata matutua wa ia fa per tala to ina non tali a mai sa fo chi aungi le meni no fa longo il POLOKALAME o le fo chi o le meia malama mai por le fo chi por le free por le tu chi o le price lava le tasi le alu ai le sa le internet ai malama ia wa ale le for telefoni so ani fo le plan mo mon fa tu langa merititi sa ele mafainga la tu malo tu chi ka apply ele fo chi ele ai fa kaul ke fongi le ale telefoni le na Samoa mutalo ia tona foa vane fa fonga na tunu ona telefoni ale vilia to le vo ina ta o liste o le telefoni iva telefoni iva le fata ale ki le pe ata no o la ile afo e foti o mata tu telefoni pe au telefoni fo ia ai vanga na ia telefoni tu waile na o le o mieki ia so la vai ele faina na o la ise internet ia o telefoni na ele o la ba tu so le tala o tato device na mai ele o la internet ele o la na internet le o le foi nei o le tawala ia o tato telefoni pe no fa o le iva le o te vile o tato te tala no ama o fa so ai e fa inga luenga mo sistema tu nga luenga tu o le mantua le ia mantua o la fa nga solo ala tato POLOKALAME na o tato fa lo ai tau no fa le olo ai ngalo seu telefoni fa tau lo seu telefoni iva au te popore fa tia ke le email fa ina se ke le Facebook ia mata ele YouTube mani tele o isi tato softwares ia ma apps so ia longa fia ia tato ia faina mo lunga wa faina mata i malata ia so tai to ai na malanga fa lo fa tai lava le mesilia le o le nga o le tamu faiato e fatuna fisili la ftalenga mutalo no le o yese no nga tato te salina le titi sao ia mau le fa ma vanga mana mala tanga te fitau ton wal me taun fa ta pia mena sin mam la mai mesian me le o le ngalo te pe le telefoni te pe le taida ngai ko kong kasinga mea pe nga fo yo nga fa manatu mamaru de tunu fa sino I fo le teine por tamale to tono le titi sa pa to no atu fa singu mai le mea ile mea nga kape ile mea pe nga de ke le nga feo ai ke le fongi o nga ka ku fafo ia le lawa mai ale tulanga ma foi tulanga o telefoni se ta tula wa mai tulanga tato TV ma tulanga fa pena o le na man malo e tato au tato fitu por sa le multalo no vai to lunga le internet lunga le telefoni ha tai le na wa man malo tato au multalo nga Nusila ai ona wa fa ina ele o talo nga Afrika mani sila le to sko ai sila ole vanga le to wa nei tato tournaments le fo wa ono ai sa ba le fi na wa along fa na so tato tunu o lisi a fa tu la o le ai a fo e la me tato
tātou tālonga ia. O tālonga upalava ia, o leo saurunga o Sky TV tātou. Tele ia tātou channels. Ai ele au nganga fou leo panga solo for the sound na launch le vayaso kuntua tona itu nei. O le meta o le play go. Titi sao play go ilunga le app. O le nā lo panga solo ai. E mawhaia na mata TV lunga o telefoni. A tātou channels la. Ia pena le fa ia channels nai ai. O le nā ua mātou tu ua ai. E misa le channel hoi le sa wai malakapi. Lakapi pes whala ui lo fona tu sao. Pawala le vanga taua, mawala o telefoni foti. Ia, o nā wa ailo le app na tu sao. E mawhaia na mata fua i lunga. O le tātou a fo le tātou app le nā. Ia, o la ai lau plan, pa whaina na ai lau plan o le internet. A le Sky TV, ai o le ngā Sky TV, o le channel tātou channels. Ia, mona ngai le, ia fo e mata o tātou bainga wa. O tele o tālonga lo whanga solo le teminei. Ia, mese hoi ia tālonga siasa au tātou mata ai le maua i local TV stations. Ia pia le tāua le, a mese mea lo tupu i whafo i news. Au tālonga, ia o ata tifanga, ia e mese ai fo ia ata Filipino lo FIAFIA i nei tangata, o ata intia mali tele malana noa, ia o lisi fo i vanga tāua o Tanzania tāua o onga. Ia fo ia le history o lo apo i o lo inung. Ia ma nisi fo ia o whalau i loa. E mwhaina awa i na ia le whanau, ia pe o tasi ia vanga tāua. Ia le fo ilunga ia mai tātou POLOKALAME lotu ele fo ia mai tano ia o whakeusiano ia fo le mo tangata fo ia whainga ruenga la sa alu wa ngalo na alu whasa ia ki le tano motuna ia pe ala o le masangenga nga whalivisili ma ko kalwhakai pe kakausuai to le foma ni ngano e visili o wheme ke loku ai Aba mai au ke loku TV. Ia o papai, o le vala au mai le tu. Ia o ngai o whakarikali a TV e loku ai, ia ale au ngā. E mawai foi si vai ngai. E toa foi, whangai le, e le ola whale ngā. Ia pia whai wa le, mo se awa noa ngā e le whaisama ngā whalalo. E le leila e ngai a kako, ngai e titi sao e te lotu le TV. A o mātou nei. A psidi mai o tau na e lotu ne yaso. Whena e lotu i, sau lotu de papu. Ia pe ala de papu i whapero tala to ina o tau ina polo motua. Kua le ke si o kaman me silanga ke loku de papu. E whai o TV e lo le lei o TV o le papu. Ia, le si la tūlanga vai o mena na fia te fisidi tūlanga ia ona te lo te mea lau alau si le fia fo le mau le tunu ia tātou ale mele le fasalango me e fa fingo fifo mo latou ale nganga ia latou lo piki de me town fa tau le si tau e te fa pe o le tamama tua e me fa ina fa pe tu lo i la afine sa ane mai sa fochi mai telefoni le ngo fa longo ai lua le ale se senga le fochi ma le free ma le tuchi o le se senga e o le fochi e sa atu telefoni le kawi ma le sa le internet le wa ia ia longa winga la e kai kukusa price ale mesi dia e iva suru iva tala lo fa tau ai titi sao e tusa male fa iva tala po le 5 tala a matou Australia e le mo se telefoni 5 tala ya matou mutalo tala moni na vana pa u se telefoni ya salo pe ono se furu o telefoni finga le o se fochi ia ale tu atu ia tātou. Ia le fochi e mo le iwa suru iwa tala. Ino tātou e fia o lunga le price mawarunga. A le au ngāle o le tātou POLOKALAME e loa ai le mea te tauna whaatau. Ia ise mea ina noa lana mea te pusmus mai ai. Ia le whai atu ia muntalo pe ia inisi tātou whaalawiloa mo le taimi nei. Ia a inisi me esi mai melo te fsiletu mo le talo whaina e whaalawiloa mai manua mo le tātemi. Whaftai o le vai aso nei lea e whai ele toa mantua fo ila apa pe whatau sau plan. Nei te iwa e ni se o tātou tinu o lo fo malanga mai tai au. Ia a whape te taunu mai e whaunga ina tātou au nanga. Ia
o le teni e whaangai fa tau ila credit te fa tau lo telefoni ma sign up sau plan foi le I longa tātou data plan le super secure whangasolo a foi maua fua I lolo wa vanoa automatia na maua foi le avanoa a foi alu ila unu mea I te tonu o le se ile whangasolo resume o le se ile Joseph Paka o fusuanga le Joseph Paka le fo no te mamau neva fo le fusuanga le Christchurch a papela te manu malo fili lo la panga na lo malanga lo le I Usila nga I lalo Christchurch I saute fili saute vai se fa fonga se tatu tunu te mam tina na tolo malanga mai Christchurch lalo le motu saute nei te wa manu malo se si matu bavatu tiki ia fa pe mai se tama fa pe o Christchurch au tafo o kilad ia nei te wa fa fonga anga tatu tunu umana tau nu valele o kilad to te kongu na tole le pase se te anga ia lalo le motu saute Christchurch ia ona mawaile o la pocket money tonge mātou whakere mālo ia whapea whauma le ticket ia te mata ia fusoanga lea maranga whaloalo pau nao whaenga au tele anu mai ona pai lau whola isi whaenga mō tātou ia whaftai lava me sili nā nisi mea ia au te loa o leua uma na whanonama tūlanga ia ona o te FIAFIA nanolo te loa mea vai e mātou I nei le whapea o te loa lea mea le maafua tuai peo awa peo mena le te tau whesili atu ai tūlanga nei whamanatu ia aungi ngalo ia kasi mea o ka ikalanga wangalo ia o ke roko o ke lau kanga Samoa me se lau mātua le ngalo la mea ia ia ele tatonunga ia o te loa foi ia telefoni tafia tatanoa ia manatu foi wa paso solo foi wa lata fetura ngofuanga I nai Samoa le manatu ia tornea vanoa mutalo te whapenauna te whato whame mamalu o ro longinga tatou POLOKALAME a mese foi le lo whafonga mala unanga titi sao ia whapea foi na moli meo lo whaanga I pa ia mamalu ainga ia tatou whato whaile ia le tatou whulwhul vaso ang fuanei. Whaaftaitele mo le avanoa to le foa na te pawale le vaenga na matu to whamanatu e pe el mamalo se tatou tunu ia lau tau tapa aple luas hutala pe sili atu ia mawaile avanoa le mo tatou sei fe les farile neva yaso mantua le tele lava o tapa o le telefoni na la no te manu malo I le lua se lauta la Australia o le no vai atu le resorts o le Samoa le manu malo na le lua suma tolu na top up na mai Samoa ia ale o mo wala na lua se lau Australia ai to famna to mo datu wanga le ia me se mo tatu sei ai me TAIMI o natu tonu si o tatu POLOKALAME pe foi lo fai masu ia le pulenga ma tatu company o titi sao ma tu mo le to la fa after le lava ile fa fonga su tatu tunu la to lango ile mapu pele so tau au ia lango mai tatu company ma to ngalu lo foi se ngata se mafai ia tau fai sa ile pe ia maluia fa so pe yo tatu tangata me se foi so fonga lo ia sa tatu tunu le ma tu te fa so ai mo sil fiwa Aro no fa la ulo vai aso lento nei tu nei sa fa il mato movie night ia o pasole community show sa titi sa ma fa ile istalani ila so to au si umuga so foile mi se anta ku inu tua ela sa nga ile titi sa fa tu le squila po ai fa fo ia mawal snacks o mo au MAIMOA e to mo se le ni la to ina sa tali mai ia ma tu pai ia ni so me ala fa to kasi na ga pa o ti chao le nei TAIMI o le FIAFI ia ve fo le nei no ma to mo le to la fa tai la option ta pa fa singa la option to le fo ia me se le option to sala ia no ma le nga lue ma lo to wa tai le fo wala la ta le vai tanto nga luenga ele fai le nei tau sanga ia lo mo pela lo soifua manuia ia ma tu talo pele tua mo au manatu to famile uta ilo a fionga
e tautu ai so tatu tunu au le mo le fiafi e lo le fai musul pule fa tele mo la no mo tu ina mai ma lo fa tele la to fa montalo ua se talinga lava e fia fa longo le fa fonga atu fo ia matou i nei sini ia o lo fia ia vea le titi sal ma au onanga malo se fa ngai na telefoni fila fe fa so hai ia pe ATUNU'U atu i Samoa e mole to ai le matou nganga fia nganga fa aftai le alu no mo le onanga titi sal ia le fo e fa longo atu fo i le to fai me alofa ile a fo ai fo ile mamalo le ATUNU'U ia da wa fa solo ina inu itua to wanga le ia taton fo i ole a o at fo i savai ia le na la fa nga me alo fa on nei tau sanga fo le nei kirisimasi taton fo ia wa sata ua fo ile vai aso to na ia se la au kirisimasi tele u fa tu ina taulanga ia o fa tai le atua ia ono le poto fo i ma de tomai fo ina fo i la to fa me se fo i le malo le pulenga tatou titi sa ia wala va ia au nanga e fa malia ina fo i le tautua ia me se fo tau pati mai le malo le ATUNU'U ia wala au nanga tatou titi sa le fa nga ina ia nga le atua i la fetalainga montalo ma ua pea le malo si le tino ia sili fo i le malo si le mafau le poto ma le tomai mai le atua fa nga ina ai tale ni pe ona TOFI ai o le atua e ala titi sal ma le unanga ya Samoa mai se o le kalesia o lo ngalu ai mal faltua lo fatele atu mo o lua mai se le malo pulenga titi sal di Samoa ma tunu ifafo a lo fatele atu tato fe lo ai le vayaso pe apule lo fale atu mo moli atu ai lo soifua ma somata wola ai mo nei taimi fa soifua ia multalo soifua Sfur minute wate ai nei le tu lai fitu na wato fa fonga mai ile au nanga le tato titi sale fetalenga ia multalo ia wafo ile fa la wiloina tatonu fo ia wa amata fo ona anga ia tu le malo le ATUNU'U i Samoa mo ala to ta fonga fainga malolonga ia awane i fe fa lua fesasi fo ilo TAUNU'U atu sa tatou ATUNU'U mana ia lava lima sputa la ia na fai ia le o fainga i lunga le interneti maua ai la free i tu la to e fai ia le a o ia fsota inga i lunga upenga ta failangi wa fo i fsota i mai to ina polo matua mal no falo ia kilo kulava fa sanga mal lo makua fa sanga mai fo makamai ngale ai le o so popolo la sina mai o la le mea uma fa tai fo ia fa ia lo fa pele ia o le fo fa mania ina i tatou se i o le nei vanyaso ma lo lava le on sa ia tatonu ele mua uma ni va ia paula val mea o le to anga pe top up ia le lo ale laki ia le o mawar fa mania nga lu se la tala Australia ia pele la to malona ainga le ngata fo ia te ia fa ia lo fa pele le ngata fo ia te ia se la tala Samoa ale telefoni na ia top up ina ma lo le on sai ia tatonu pe na o le vai taimi nei o le fa nga me alofa ia o fa tamala ia le lo alaki ai le o sa uni me esme te fia sa uni ia ile o fionga no fia fsilia multalo la te fa atali la otorutu la fudi ko me ala nga kom sa ka foul le la memori pesele ya Christu ya special Christmas te lo atali mai Chris le tolu la le va levantar sanga ile tamal vai maunga ya o lo fa penaun fa de tali pese tali me lunga le por la po ya te lo Christu ya o le a mau mela tolu la te no ai samo ia mo le atu fo ila lo faanga ile to fa ia mtalo fa pe fo ile tausi ma le no foalo me sele pulenga titi sel Samoa ia me se fo ile sunga ya Christu ya fionga ya le au pepe tala ia lo fatele atu fo ile ona nei ia mo le atu fo ile fa taitele lava ia te ila to uma lava isini ia me se so staff o nekelope o lo fa nga ina le ona titi sel o lo ati el tato YouTube channel ma lo lava on sai ma lo fo tautu ATUNU'U i o lava fo ina tautu i stata ATUNU'U o Samoa i o lo to anga top up telefoni mo na ainga ia ma ngalue ina i pele adu le iluma le au nanga tatou titi sa
I ke leo inga noa, le avera mafofau ili mele petalai mai multalo. O le telefoni ale o whaonga newa i temi. Ioe. Kau le apply foi le laptop ma tūlanga whapena. Pe ia le telefoni ale, e o ai mo company. I le bank. Me umanawa pe omia. Eu fui melenga walu fai eila o refinance o le makofale. Ia, ele já kumalo mo se laptop. Omia le telefonki. Au ke fongi la ngar fochi ele se ke fongi Ia besela le mo le toiro fa angal POLOKALAME o tau liu mai tato so ta inga masisunga fa fenga inga New Zealand I lewa na le afa le fitu po le afa le iva na tole se monino fanga ya teisi Amerika la to ta fa no misian fa na teisi ma no fia mari na uma e mo le tolo fa anga teisi ia ka kong fo ia o mana ia se to ta faonga fo ia ele le ia mfai malo mana vale e fo isi fo ia tunu ia wa vainga le FIAFIA la to yo o ia ke le FIAFIA ke aro i Samoa pivi fa finga Amerika fa kas Ai anga fanga o Spanyolo ngai de FIAFIA ia la mana ia Amerika le la tal pesile mai mul vai toa sa fatta le fianga le lilo ia le hotele i mul vai toa le ngol pese Pepe Christmas. Okay, yeah. Mo le toi foi la mano fanga. Ya te la to malava o FIAFIA digital. Me se foi fa ya lo fa pele.
20 minute ua te ai nei le tu lai fitu na o tau whaafonga mai isi fofonga matangofio le ekalesia katoliko mai Muri vai toa sa muri fata. vai toa sa fata ia o le afioanga na o le fionga le loia ia le o tasua tele ma le tatou pokalame o oe ma le tu la fono tanu ai o le ua mafuta mai le sunga le whaafiangainga ia Reven a woseta pa ia aua mai le ekalesia esperten i kalaistete mai se foi le tapua inga al falitua ia tu manu ma le mamalo le ekalesia mo le atua le whaaftaitele le fionga al falitua ia mo le whaasolo ia na moli na mai foi moa o whaaftai wo au le leia i lava ia e whaatalo whaatu le anganga whaaloalo Reven malo lava soi fua manuia i lau sunga le whaafiangainga malo fo ile on sa i mai nei tu lao le po ia whaatalo whaatu i lau fionga tausala ia teina le foile whaafonga ta poaile fionga tapa pasina ia Tai lava. mai iole o whaata poaile tatua tunua hao mau foima o tau papa o le nawa e ngole o langi malo se fo manuia Ia malo foi langi manuia i lau sunga whaafengainga. Revenue wa seta o le anganga maulunga ma le anganga whaaftai le tua lea ftua maua se avanoa e ta te whaasoa i lunga le tatou polokalame mai i vai aso e toru o tua nai sta fufuai i pe ta i leo moni lau lau le lei. Ia la ta leo lisi tūlanga mana o tātou sa o lor tūlanga mafuai na fita nor tātou pokalame tu sai fo i malfa moe moe sa whiangai ma le ekaresia marosi o i espertin ia lo whapenana e ngalu ai whapele tina le ngadwenga ia tu manu ia hape foi no whaswafa ma le pa ia mawalunga le tātou ekaresia o le eftua umana tātou whaingalotu e wha maruroti ai o le mele wa tau le pasa mo foi na le mua tala o fa ia sta fa noi muri muri o le mo o le ftua umana fa le fa noi atu a umana fa ali to pokalame ia peitai ono le to pokalame lima le vaenga te tele lo te tonu lima le vaenga ia na natural tato pokalame ia papena na tar vaenga le e se fai atu ina fesili tu sa mene fa mo mo o vaenga la le fa mo mo lunga na mata tato fainga lotu na umalola ia na amata fulu tato pokalame masani o le woman of matala le fiona tau sala tu langa sa ia oi ia e ila me FIAFI na ia fa me so tan no atu pe a o le vinga le tato maftanga i Christchurch i lalo i Esperton o le tulanga le i le tulanga le o se me mawa ile taluna fa vai le cheni fa foundation i le ngasulanga i le faingo le pokalame fa pena o vinga le tua o se me le wa pa te ia fo le nganga ma fa so ai fo i ma le fionga ia ilinga noa o le tūlanga le pe fōringa mai e lea no viiga o le atua e moa atu e mawhai ona o lewa whaingoina le nei li pinge po nei au nanga po nei mission po le nei missiona o whaingoina o le mori maupea i le atua soifua mawhai ana e whamatala mua male e me le whamoe moe e winga le taito lewa e whaingoina le tau album po tau li pine mua whamoe moe le lava lo sungan whawhenga inga Whaatai, whaasili e lau fionga to le whoa, le whaafonga tāpua i le ai amalua malo Samoa o e ua whaikona maua le manoa e whaafonga i la leo ia o whaalofa whaatalo whaatu o le tūlanga i le whamoe moe le Ekalesia ia o le whamoe moe lava ua le walava ona tu i le atua ia mo sila fia foio le lua nene o tausanga talo na mga lua ne au lotu i Esperton ia sa va lava i le atua po o le ase TAIMI e whaatupu le miti o leva ona nau i nei a whaataunu ia o le tūlanga foi le tau whauina o le whamoe moe ia e ui lau foi na tele ia i tā foi ma whatia ia o le lava wanga le leile atua mo whaataunu i lona lava alofu tūnoa o le tūlanga i le fimole o le whiau ia o le lava sa fetu na ia o se manatu vai a maua me sfolta ia le Ekalesia ia e se manatu ia ina ia fa ngol matu ngalu i le moli mau pe i le atu soifua i le fa mo ia o se vaenga le o le moli mau le Ekalesia o matu hoi vai tai ia me manu mo le malos ma le fa mo e fa wa pe a ngatu pulanga
o lo tupu mai le ngata ia lo fa na o le kalesia o le mātou te ngā lulu te minei ia o nisi wha malo le atunu e auto wha mai ia ma mātou no nofo le nei no aspect ma wha wau ngā ruenga i le tasi foitu ia o le fia mori mau pe i le atua i le wha ngā ina o tā leni ma anga wā a le kalesia whai foi wa mai molto tele i ata wa wha ngā i foi le soi fua o le kalesia ia o wha ngā ina leo tā leni awa pese i wa tele tā leni ma to mai wa wha malu e le atua lan whana e le se ama no e wha lau ilo ai mo le le alfa stai tele foi le ulenga ile ofionga to le forma le malole Jennifer Foundation tu sa male mano ia le wale nga taina fa lau lo ne au lo tu fatawa ia au no i foi no e fa ino a chili e ma malo le atua mana to finga le fa na otanga e i foi le au fa tu o ma to nga lu ia pe ole fam talanga na ia le fa mo ia ele nga ta mo ne to sa ia ai fa wa pe ia pa por lo fa le atua mo se malos ia a se ola mai le ka le sia foi ma la na fa na tu kwai oli ta no atu le mal fa lo pa taila val mesili lewa e tali mai i le nganga o le mun mau pea i le tua soifua le winga pe ona sa no ai foi le sunga i le to ina fa tonu ya tu mabili le teimi sa tatala i le ne fa moe ba tai na i le pese e fai ele lotu naso sa ia to fisili nia lava i le teimi muli ele umol tato fa moe ya le sa e tali manino lava in fa pe mai lo sunga to ina ya bili ya po to ma bili to in fa tonu ya lalo pulenga i Christchurch i saute ya po motu i saute e fa pe longo winga e fa au pe le ala manino atu le nganga le title wa o mea nei pe tu ni matai tangata le matanga la le fionga ya inga no se te mi sa no atu i le video le video la le mai tau atu i le fa moe o le tulanga wa o le tulanga le tu se o le directing le video po o le fa tulanga nga ato ala wa le Jennifer Foundation mo si le fia na o le pu inga lava matu fa tasi o le planning ala o lo ye to tonu le tala fa Samoa o lo to tonu ye fa vengi al fa nau o lo to tonu mal tala fa le lotu ai fa i pesenga ye mal pese lota no ia a mata le whainga lotu. Ai toi whai u foi lau te talo wha manuia. Ma whai ana e whatu na nganga mai au wha whaunga ma malu le ATUNU'U i lunga le internet i le se le whatu na nganga na mafuaina ai se tō whai lau sunga wha whenga inga. Wa pe lau te moli mau atu o se teimu mua le wa pu ea se polo keki e wha pēno na whainga. O le mesa o e sili na u ma vava aia i le whainga o fie na whatu langa e na mai a tōrero POLOKALAME tu whatasim paina sau noa lava ai le lei lava lo sau noa mai ni o tango whamatala e sau noa mai le anu tonu le whatupu manatu foi mamalo le ATUNU'U nisi o 5 hour lo whapenana la to fia maua ia tāleni. Tai sau noa ngai lau whionga ta pau whasina whai o lewa sau noa se uruai taimi le i lau whia umalau ngā luenga o lo whainei ia o lau leo whastai le atua after lawa ile atua le mafau ia malfanga ina le fatawa o se mafau nga sa a fua fapia ia ile leona a mata pelfenga lotu ia o mato tau fai lava e te taia le fenga le lotu angai ia tatou Samoa o le ili le fofoa ia maleta le longo ia ona u fale le tangata tapua ia ile mafau nga mai ale lotu ia ona ai foile tu langa fa fiafianga ono lewa o fie te tono ma tu manga fa Samoa ya la pesi de sileat ya u malole la unga ya se sto malpes ya ona se solo le mal fa fiafianga fa Samoa ele ma ulu mal sa ya fa solo maila yo tu foi pena ta o ele tu langa ile ata Samoa ya o le ata foi sa pe tu naia se falta wama ya ma se foyo o nai tamba foyo le kalesia pe o lewa si la fionga la wano ya ma se foyo fionga taveta ya ma se foyo te talinga ya ma pulolo tasileo tamba le kalesia na o malanga ki estadia ya sa ele ma to fawino tal Samoa wa ma tonio komite tal Samoa le la sa fawe fa pena
ia o le tala lava ia sa ta oto ana o tala Samoa mo si le fia ai pe o lau fautuanga sa fai fo il matu komiti o te manao e tu ia i te tono ma se vaenga o tala tu spaia ina e fai fo na sila le tunu a fai o le sa ta wasa sa mo il polonga pa pe na fo na ta wasa mai sa va il polonga ya nga ia tu sa tonga ia le la fa sila ia uma na fa e mo mai se vaenga o le tala i Samoa ia fa e mo mai ma le vaenga o le tala i le teimoli fa unu o Israel ia maleanga ia tu le vasi mai ia se ia o lava ina e malo ia le fa tau tenga fo e uia na tatu fa pe ane wa mafai ona fa polonga ia tai le tunu ia ale malo le na leanga na fua mai na ia le malo to tata si tatou ia foi na ma fua ona fai ulta Samoa ia fai ulava ina wa tu lai mai ale ya fionga le tamsese tawave ale ya no fo ya a fai sila ya na mai alto ala ya a so mai lo male se au falanga ya o ese foi no mai na le fo o tala tu spaia ya me sfrutta mo finga fana ya pero le winga lo manat ya foi le wa sa no se temo mo nei ya wa ya mato fa tai le tua ia ona le whanga i no le mātou whātaua. Ia, pai koi wa mausa o ta ua le ngata mo e sila mai mo. Ai whapena lava mo mātou ma leo lotu. Ia pia o tau whamtala atu leo le ata e pia na tau sili la o fionga le, ta tau wasina, mal wharoan. Ia whaftai lava lau sunga whawhenga. Sei tāmo muat lava le atlea le rikio ia na ta whawau ta tanuanga on sa melunga lenga lau sunga whawhenga. Whaftai. 2BACR Local Community Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Ya, malo lava nung sa ilo sungun whawhenga inga ona o le pokalame tai tula lava mata le pokalame le pokalame liko i te whapalan. Le nganga maununga lava, le mesiri lava leo whaafunga ma le mamalu le tunua o te loa ilo sungun whawhenga inga. Talu na upu e ina tele o ni wha moe. E tūlanga ese lava. Ale mefo e siri na umaitawina. Pe ia le ftua pu e leo se MTV po se atati fanga whate tai whale lotu i tonu Christchurch po sa ole po i etisi e kalesia e whakasa lava ia lau le tanoa tu le sempi mai se kalesia ta toa e kalesia whakasa lalo le pole anga lea le motu saute na ese me whapena tupu pe o le votua umue malai lo sungan whawhengai ia whaftai tau tala mal whalol. Ia, pese i o le au lotu lava nei o leua mua iasa foil vaenga leo leo te au. Ia, wa sila foi, ia e moni asa, ia i foi se si vaenga o fea uo. Mai salta pena ino CT, na o CT a pese lotu ma. Ia tūlanga lava ia o le whaingo ata. Ia, e o le e ka le spiritual leua, tō mua i le ala lea e piona e tau pafsin. O le nganga o le si tu o le te whapsile tu hai. O se miti le mea po se mea lava na e tau no mo la e tiru tilo i le e kalesia e tō laiti to e ko ngao ia me se fue tala vou mamta whara le kalesia po se mea na e mawhauwhawina mai se temi umi lava. Ia. Mo le sila fia, ia ke anō whaati o le miti le nei a inga o lewa. Ia sa ngā lulu e foi sa moe ngā luenga ma ngā mai foi ma ngā lulu e foi timaru ngā whai foi lama sila fia sa ma ngā lue fitu tau sanga timaru sa tau wha tupu alma tau wha moe lea ia whai po wha o whonga ane nisi o lau lotu lea sa ma tu ta pena i mea uma ia whaitai ane o le whai whona wha taunu ia ona tu langa whona i nisi foi wha fita auli ia a lama lau tatonunga ia pele o le taimi alea ona ma sina alolia tu a fatupu ai le la o fatupu le taimi tau ia le foa ma o mal felo inga mala o fionga ma mai se foi o nai tangata fatu o tu o mato ngalo due a le muti o leva na mal no forma ma fau le tu o le ase taimi fatupu ai ia pe la tu na tu sol fa sit
Ia o le nganga fia la o le nganga whaafitai le tua leo whātau ina le nei miti. Ia po nei tau mawhainga le lava tala vaulo sunga whawhenga inga mat whaletua. E le tai lava le lua soifua au te lua mātutua ngā renga. Pe mo I lava le tala le whalongo ai nei uri whale maa lua se mea le luas furu o tau sanga lo sunga whawhenga inga po o. Sidi atu. Ia, mo si la fia o sau ia o tau sanga e valu no whale maa lua. Ia, pātou a los fulu lua na o tau sanga. Oi so. Ana mai, ule o tau sanga iwa sumare lua. Ia, tasi atu foi le maltina la inga ne. Ia, matei wala o mala iti atu lo. Ia, le lava la ua, nalulu. Ia, teimi nei o leua. Tui te a to su tau sanga o ngā lue pere ngā luenga. Ia, ele ngā te le amata mai Samoa ma whasoro mai. Ia, le fōa mai dalo nei kalaistete. Ia, whaaftai ai le atua. I le amana ia foi o ma o tangata whātau wā. Ia, ele a unga I se au. A le lava anga le leile atua ma whaongama. Ia, I fōna tātou ma futai. Ia, nei foi wai tau ma le whiau o tau whai nei. Nea wa mātou whanongonongo I pese ar tūlanga la leo te FIAFI le tuai. O le ana, mo le varu e le ngā venga a lea pe fōringa mai sa whaonga o e le karesia. I mea lava I o VIVIIGA o le tuam. Whapena whaonga I no maua le lua nuu mua I Samoa. Ya le foi wa toi whaonga ina o lua I maa lua I tu sai fo I ma VIVIIGA o le tua. Si lua o mai peo sa o le alo sungan whawhenga inga. Ia, ke tau tala mal whalalo. Ia, o ausa u whai pese mal matou nuo o lei titi ia, masalo ta whai tau pe o le fitu o tau sanga po le vana. Ia na matai ona o tala hau. Ia, a solo mai lava lea se o mai maalua mga lua I fo. Ia, mao mai fo I le kalesia. TOFI le kalesia e. Whelena o whai pese, le o whai pese tu whātasi a le kalesia sa whaim tukulanga. E la sa mātou ngā lulu e ma le sunga ia mai awa Solomona. Ia, mai se foi o le tamaitai lo ia tima le avai. Ia pio mātou e tōtolu. Sa mataina ia le whai pese le atu whātasi le kalesia. Ia, le lau te leo ilo te minei po whaua upea. Ia, eno malanga mai leo mai mātou le luaf mai ono. Ina o wha maa vai leo toi ina e. Ia, mo le mahau whaunga ia ngai mai fui New Zealand ma. Mo le lumana I o le whanau ma, whaunga ina. Ia, e tasilia vaenga e. Ia, whaaftaile atu. Whaunga ina maa ua mai sari atu langa o. Whaunga ina mea tau pese. Pese ma VIVIIGA. Ia, na fōa sile lea ulotu. Ia, tō tele lau tala au. Ia, o lau tala au la voleta mo whais whatau wae. Whaina ia o ngai. Ia, mena I whai whana maua nei whanau e. Ia, o ina tūlanga o. O pese manota ma me whapena. Ia, pio tātana no atu nai tūlanga ole. O mea tau musika. Ia, whaafitai lava. Me sili leo whaafonga le atunu o na lewa o malita la o melisi teimi o lesi POLOKALAME. Ala nganga mo lunga ma nga whaftai le umale le fia tatanu atu I lau sunga e tu sa manisi vaengo lau tonu le tau whamoe lea o le ngā lue pēr mo le tua soifua. E le nganga mo lunga lava nei tu la o tele vaenga tonu le aupim lea na vaai a mese foi o lo e usuina ia se pese au tu o le lota nuu. A mese toi titi ale I se pese le eise se si le soloai. Alo fisili muli ai ma whaiana whalau ilo mei e fia ni ta whalau lo e karesia a tonu lo iei nisi e whalongolongo lata atu e o atu ilo lotu atu ne teimi waile o tō tele. Me whaina e whamamang nei tu langa ian ta whama waile lo sungan whawhengainga? Ia, whaftai. Ia, ele I mama o tunu mātou whainga me sa wentala mātou lotu. O le awhai a toa le mātou lotu e a fua mai a I ta māmatua e o a I le pe iatulou. Na le lima sima le iwa. E a whai le mātou lotu e a awhia I matamaiti. E a o nei mata whale mautinoa le mātou lotu le nan sfurulua. O na whao popole e na fwete sila I le au lotu nei. Ia e tō tele e le au sinko. E au no fwete situlou. Ia e a pela o nei whanau na. Ia o le whao popo atu. Ia nala mo e mata fale sosoan. Ia na tau mo to le sinu mela sfuru ono sufit. Ia e pia mata fale tu mau ala no tu lo e. Ia sfuru lua o sfuru lua na. Na itu tonu la usinko e to lua. Ia tau lotu le nei. Ia mo sila fiafo. Ia to lua na tina matua ia nei atia kono. Ia man nei tia konta mai to lua. Ia
ai mai se foi ole ia ngai afuatanga le matu te ngarulu ia matina mtu ia bel ia pio nai tina ia le ulutu e oma malanga mai sa bom foi mai ia la ulutu ia e pele to tele la ulutu tu pulanga ia le la e talo ile atua ina ia fatu mauina le fia tu pulanga ile tapu ia mafanga atili ina tu taleni bangava e mai se lava to maiwa to pulele atua mole kalesia ia pe a fai o te mulmuli nei mo moli fa se tele hasta i lava i lava fionga tu le foa ia mai se foi malo pulenga ia mo noa un fai no fa la wi loia se ta un fai ngal nei kalesia ia mai se foi ole taimi mua wa pu esa matu nga wenga ia ele titi foi fa fai a inga mawo ia mai na alo fa mai ia mai se foi matu pulenga i sunga to ina ia tu mavili male faltu ya sepeta ia tena ne foi sunga i fafenga inga ma no foi kalesia ia o wo ma me mai ia le lava sa voli mawina le tali mai ia tu so le faolo ma au le kalesia ma tu sta ia te ma inga te nano ta po inga ia tu pule le tu na manuia ia tu sa le anga le mai ia o le ma tu tala tu le ma le fa lo la foi se tala wa le tau tamali fa foanga ia ma do me fali ya kule so nganga le fonga fa fengai no fa maniang ia fa mania tele pulenga ia te moni se avano ta tu te e vai lunga o penga so tainga ia ma le fa lo mania le polo fa ia fa tai lava lo sunga fa fengai nga mo le ta fa soa ia langa maulunga ia fa penan fa manu pele tu ia sunga fa fengainga ia mese ia le fale tua mano falo ma le kalesia ele uma ia aso le li to mo fo si se no ta to fa so i fo lunga lenga e fa mtala ni si vai ngal ta to MTV ia po fa to fala inga vi inga le tu i lunga o televisi ne temi ia lo le fa ta va fa masui le fionga fa tonu ia inga noa me se fo linsine ia Michael tole fo ia fa penan fa so i fo to ia sunga fa fengainga mo le to lo fa anga ia tina ia tu manu ia fa pe fo ia le maulunga i swafa ia lawano ia fa pe fo ia le aro male to ia save atama ia pe fo ia le to inga ia tatu tamama tua ia fo tanga pe nei tala ia ipa e sa no lo sunga fa fenga e me se lava ia le e ka ia tatu mta fa le laiti e fa pitoa lava mo nitro ma pe avasa tina tatu e ka le sia ia nisi o misi ia to tele tatu pulanga ia ole mpaina lau atu ia to swafa ia moli atolo faanga mo tu umalava ia le fai tatu okalea imsalo ile atu vai aso lea fa manatu atu le ata ole le suile fa tali le ata lea ia fai le nisi o tatu kopi ave lalo la solufu ono pene sa no ai ave lalo tatu fa le taanga tele o tatu PCC ave mo morta tu fa mo lalo bonitone ia o le tala lea le temi ia fa soifua ia lau sunga fa fengainga ia fa teitele fa soifua ia manuel po soifua ia tos fun mal fitu minute ona tale o le tu lai valu na to fa fonga mai i le fa taltanoanga male sunga fa fengainga ia revenue o seta pa ia awa mai le kalesia ia spirit ni kala state ia me se foi tapo inga faltua ia tu manu male mawalungo le kalesia ya malo lava le ona sai malo le ngalue pese le ole atai na tu ele tato insinia e momoli atu ia lo faanga POLOKALAME o le 25 Foundations of Samoan worship songs ia mole mawalungo le kalesia e mese le sunga fa fengainga mal fatua moli atu ai fo i malo faanga i le sunga i le toia ina fa atonu ya tu mamavili male fatua ya Elisabetavili mese le mawalungo le pulenga kala estete fo i mal peselea o le tato POLOKALAME o e maltu la fono No
Tos fulu mane 5 minute ona tale o le itu lai fitu si fofonga matango fio le ekalesia katoliko mai tafitoala isa fata ya na to fa fonga mai musika o Krismasi ya wafo ile o mai o le anganga o Krismasi pe ona tato sa unione te tato por kalame o oe maltu la fono ya to Silvia fo ya le sa ya tato tu silia sala wina mai vaenga mo el vai asonte nei la le ai foi la tato so ta inga ma le tato lo ia pe ona masani ai tato por kalame sei fa uma leina la le tu silia altene tato te fa longo tu stala te fa longo ia o le sa o fa pe o le vai asoni fa uma tu si apeta yani ke le arku si kengeli o le ala ua o fa alua ina nei o le vaenga lona lua la le o tu si al tu stala lau mai o le vaenga moa mai le amatanga o le nei poloketi sa maua le malo ma le fale tupe o asia se tupe o lona o fainga e lima se la uafe ta la US mo fe soani fa aloia e le ni tupe mauafua ona sa tatongi na ia li iloia ina Yesuia vaenga o tu la fono fa avai o Samoa e mawhai ai ona fa o ngā ele mawhanua tau Samoa e tangata fai pisinisi mai fafuatu o le ATUNU'U o le lona lua. O whatonunga sa ave ia li iloia ina ia amata se resitala e wha maumawina i lalo suafa pe a resitala whanua ina ia whaia ni suinga wha le tu la fono e tatau ona whaia e wha sa o loto mai ai ele ma whanua wha le anganuu o la lafanga ina ia mawhai ona wha o ngā mo ati nae ma ia ilo ina le tu la fono wha sino i ele ma whanua e au fia ai a ele ngata mai ai tu la fono o lo avea ma wha fita auli i le wha sa o loto ina o ele ma whanua wha le anganuu moni ati nae e ala mai ai ni manuia se tele. Poko alfa le kupe le whainga o lato tu la fono. Ile tasi ma le lua, sa una ina fo i lato sa iai to mai wha aloia. Ina ia su e mai ilo to toa le tu langa e wha sa ina ai, tangata e le umia suafa matai. Ona wha atino ina le lisi o whanua, a toa matulanga umai mawhai ai ona restala whanua lisi. Masauni ai loa se talo sanga tusia, mo se whaamasinonga a le whaamasinonga mawalunga, e tusa o le tūlanga i le whaatula fonoina o le mokesiina o ni mana o na onga, i ele whaaleanga nuu. Lisi e whaatinoina, male fesoasoani a whale tupe, i to tonu o le ATUNU'U, e ati nae se whaatatianga, mole whaatawina o mana onga whaasino i whanua lisi. O le whai upulo na wha o le tusi. A mawhau tawhau tua i le tausanga lua afe ma le lua. Sa i loa le lei lava ini vai taimi e i la tau sa whau tua mo le whale tupe o Asia. E le tai ona talia ina e tangata Samoa LENEI malienga. Fe whaata ua inga ua whaia i o la tau ele ma whanua whaaleanga nuu. Whai upu e lima. O le ATT e maalosi tangata i LENEI suinga wa fuafuaina ina ia maua se tamau a inga stele mai o lātou ele whaaleanga nuu. O sa lātou tusinga lea. Ai peita sa leai se kea wa lava lelei manatu fia sa ili manuia e whaatino ai loa fuafuanga mo suinga whaale tū la fono ma le whao ngā ina o ia tū la fono. Whai upulo na ono le tusi. Lona winga pe a whaafai ngofia le mata upu, o le anga lue le ali i palemia le afio ngā tui la epa, e tu leile tu la fono i totonu o le palemene. E o ko whaafonga mai ke leo le whaale kong. O le whai upu e fito le tu serteine, na ngā lulu e loa ali i lo ia al whale tupe o Asia, moni tau sanga soso o ai, e tu si ina loa pili tau whaaofi mo le palemene. E ui lava sa maa losi ni te e pei ona sa i lo ina i le amatanga, aina pasia lava le tu la fono tau whaaofi, e resitala whanua masua whanua afe ma le valu. Pasia ma le tu la fono e whao ngā ina whanua e wha matuu ina ai ni fuafuanga, wha maumaunga lua afe se fulu ma le lua,
po le tulafono na manana o le faletupe o Asia, i le tausanga tasiiva i vavalu lea sa whaamalosina i tupe, le matanga luenga te utupe ina ia pasia i le tausanga lua afe, ai fato atusi tusia i le tausanga lua afe ma le ono, oka. Ki le elfao mea. Fai upulo na valo le tusi o le fesili, po le ale isi mea e saso oai, ia o le fesili ale tustala i le se fesili sesi. O le tali, ele imae al polo keti ale fale tupe o Asia, ina ia mautu se maketi, e mo kesi ai ele fale anganu, tusa o le mea muli e fia faapipii, o le paso fale tu la fono, o le su leo se awala, e faa mautu wai se suafa po se ingoa, ele tangata fou, o le aona ina ele po fanua fale anganu. Se fulu, ai mo le taimi nei, e ono whaatangaina se matai e lisi ele whaaleanga nuu. Ai a whaia mana o mia se mo kesi e whao ngā ina ai, eni whai pisinisi mai whafo whanua lisi, e tā ua tele o na iloa ina suafa o e ona whanua, ma le lātou whaatangana o se pisinisi e whaatino ina ilunga o ia whanua. Yeah. Na o nei mea umai lau atu, o mea ua umanta whaantaunu'u ina, lea sa i ailitu la fono lea le whavevesi lenga vesi mai le skeimi wa sa ilinga o sa o a inga, ia sfun maltasi, e matua le whaatanga ina le tu la fono o na whaatino ina le nei mea, o ele mawhanua Samoa, o mea tō tino ia le a inga poto, e le ai lava se tangata to atasi po o nina i tangata, ele ai fo i se tupuanga, na te mawhai o na ina nei whanua. Se fulu malelua, o se whaafita auli tele lea i le whaletupe o Asia, ma o le ngaluenga e tatau o na whai, o le whaai titia lea o le ainga poto ini na ingoa o ni nai tangata o lo o soifua pea. Ina ia mawhai o na sainia ni pepa e tui na mai ai, la lātou whaatangana, o le mea lea ua iai le tupe a le whale tupe a Asia o lona o whai e whase lau tā la US e totongi ai nisi e whaia le ngaluenga o i lātou mai whafo po tonu lava o Samoa sa tusia le nei ngaluenga wha le tū la fono. Whai upo e sifunu ma le tōlu le tusi. E maua uma le tala o le nei fuafuanga le whale tupe i totonu o wha maumaunga o le poloketi vaenga tolu, POLOKALAME mo le tamao a inga, whao ngai nai ele mawhanua whaaleanga nuu i Samoa, va ai le website, i alongo ingo le website nga, o le vaenga tolu poloketi mo le tamao a inga, whao ngai nai ele mawhanua whaaleanga nuu i Samoa. Se funu male wha, mo le isi tolu tausanga, o le atau mawhai le whale tupo Asia, e sui tūlanga o e ona ina ele whaaleanga nuu, o le aiai se vaenga la ititi e ngā lue i le tūla fono, Legal Working Group, e ngā lue whao ngā ina le fono fautua, mo ele whaaleanga nuu, o lo i totonu o le matanga luenga o puna oa whaale nātura ma le si o manga, ia po le MNRE pe ona lausi la fia ai. A whai ele ai se malienga i tasi ai le nei vaenga la ititi whai ngā luenga, e iu ina le manuia le poloketi. Se fuluma le lima, e le ngata fo i lea, e tatau fo i le whale tupe o Asia, o na whao ngā le tū la fono i whaamasinonga, e tofo pe se tū la fono i mawhai o na whao ngā, taluai ua iai se tangata whai pisinisi mai fafo, ua mawhai o na maua sana lisi, o se whanua whaaleanga nuu, o le atau mawhai sana ai tā lafu mai le whale tupe o le ANC i Samoa, e whao ngā ina aila na whanua lisi. A whai e mawhai sana no ngā tupe mai le whale tupe, lona winga o le wha maoninga lea, o le a mawhai ai loa o na whaatino ni ai tā lafu ni whanua lisi. Sifuruma le ono, po o ai lea tangata whai pisinisi mai se ATUNU'U i fafo. Po o fea fo ile nuu, lea ua tali ai le pisinisi, PELE ua tatau loa i se sui o le ainga,
ona ave lea mata upu ma fesilingia i le whaamasinonga o whanua ma suafa. A wā a whai e ave i le whaamasinonga. E mawhai ona whaalawe lawe i le poloketi, ma iu ina whaamuta ina ai. A whai la e whai atu le whaamasinonga i le nei mata upu. Ai whai a ina le tangata whai pisinisi. Lona winga, wa te lefo i le whaafita uli i le whale tupe o Asia. Ia o le isi vaenga le na o le tusi a le tusi tala. E whai se te leo le tusi. Ia a le ua o amai ia le o ngā tonu lea. Ia po where mu u leo wakalia. Ia wāwha whonga mai o Samoa le tusi lea. Ia pe o na ngā lulu e fo i le SSIG. I le tau wha malama ina o le lei o le tū la fono. Tau wha ofi le a TRA lua afe ma le varu. Ia le le te fisiri mai whamasino po... E le ai, o le whai atu lau wha matalanga i le tusi, e momoli atu ai fo i la, ia lo whaanga wai o le aso sa, o le aso atai hao, o le aso ngafua, ia o le aso lea, o le a sauni ai fo i la fionga i le tamaita i lo ia unasa iuni sa polu, ia whaapea fo i le fionga i le ngafitasi, ia fionga le tamaita i a Diosi fui maono, ia a mese fo i le sunga i a leota suatele tu fele, ia manisi lo ia o e o lo ofsosoani i le tau aveina o le whamasinonga lea le SSIG, le wā male malo o le male a fionga i le palemia, ia whaapea fo i la tau to a wha mai i matanga luenga o le NRME, whaapea fo i le salasi, ia male lo ia sili o le malo sa iai i le taimi o le whamasinonga lea, taimi sa pāsi ai, le tūlafono luafe ma le valu. Ia whaatasi ai fo i male lo ia sili ale malolo ia i taimi nei. La taulana o le whaasanganga ia i le tangi ale SSIG lea i whaia i le aso atai au. Ia talitono ia i se taimi i on sauno atu leo le tapau whaasina ia wā fo i se whaamanianga ma le SSIG, whai masui o le fionga i le Prestene ia olo amanu, ia mai se fo i o le POLOKALAME ma le SSIG New South Wales, a mai se fo i o le tātou POLOKALAME o Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia se whaamanianga a wāre, se whianga ia i ma le tātou wha masinonga i le aso atai au. Ia ai Samoa, ia o nā utau whaafonga mai i le si afol tusi al teine, whai stele o le tusi, ai o le vai aso fōu o le a wha umai lo al tusi al teine, lei lava lo malamalama i tu e lua, pe lava o na utau wha malamalama atu, e le se mea tātou te vevesi ai pe tātou te itangai ai fua i le nei mea, pau lava mea ia o tātou ele wai ele mo le teimi nei, ia tau silam tau whaafonga, o le tasi iwa valu le na a matamai ai le mea nei, a lea ua lua afe se fulu ma le valu lo no winga, ua lua se fulu tau sanga talu ona wha saun mea nei, no winga la pe on tātou tal noa ia mo lesi lumana i po lesi fo i luas fulu tau sanga, ia ona taltonu ai loa lea o le aiaini swinga tele tātou malo i Samoa, pe a whai e pāsia le tū la fono lea, ia ai o le tala atu lea i le tātou tusi pe ona tau mawhai ai le whai pokalame lau ina atu tusi, ia awala u whaafonga mai Samoa, ia wā fo i lo malamalama i le SSIG po le Samoa so whaatasi laulangi atoa, maana ngā luenga o loo tau mawhai ai mōre. Umi aina pea ma tau fiofi mauina pea o tātou whanua whaaleanga no. Ia wai e o loo maua lava foi i wha silanga po saunoanga le fionga le palemia ia ele eise mea o suia i whanua ia talosia whaafitai pe a whai sa o lea. Ia a whai foi ua iai se whaafet se mea ua sui ai ona o loo nana ia taltonu ia o loo sila fufongo Iova. Ia e fesoa soani i le sa ilinga o le amio tonu. Ia wao na tangata Samoa mana ia o loo whalongolongo i le POLOKALAME fo i tatou motunga afa fo i le siaso. Le ise senga o tatou malo ia ma le nuu o le Atua o Israelu. Ia taltonu ia tatou fo i o isi Israelu. Tatou te mangu ia tatou whanua ia. E tatou te leiloa po o ngā whea le tua i le amio tonu. Ai a malama le amio tonu ia tarusia fo i nei wha masinong, i nei wha masino.
whiangai ma le whaamasino ino nei mata upu, kalosia ia i awe ese le au ma le maoni, a ia whaia ma le ami o tonu, whaia ma le toa, whaia ma le loto alolofa, nei whaamasino ngai pei ona sauni atu iai, a fionga i whaamasino, ia mai tu e lua i le aso atai au. Ma rora va tapena la sunga le tau sala. Lo fianga tau sala. Le yo mele na ofisile toi au ti tota mai se va tu pese fasita. Le ta ua le tusi le ia te oi le ta ua le tusi. Tusi le no falonga mai oi i Christchurch. No falonga mai o laulo tusi. Le foi o toi mata le ia o foringa. Au laulo tusi. Wa enga ngau la vai se kau le ngumela sfurongo le tusi. O le mele at FIAFI toi. E ma whaia na e sau no lau whionga tau sale le tā ua tusi ati oe tā ua ati oe wa o le mauri na e whetalai e pina e sau nuaina nei o le musmusu ina le anganga o le atua whaine mea sau pena mena o se mena musmusu oe le tusi le whaalau i lor tusi ne a wale te whanongo rio sau nganga wha pere lei lewan maulame ai le i whai atu lau sau manatu tusi ma ati sau noa mai pe au maranga i Samoa melen tā ua i Samoa na o fa wai o na o galu ile maftanga le SSIG wai ele mele ye nei tole fo piwa fa winga se ni si le TATOU SSIG ai te awai tal sanga tu le nganga fa mawala lo ma le nganga mawala a wato te manatu fa pena manatu a oi fa ta ua a fa ta ua oi ia tau fo ina tāua i stangata i lo ma lo silafia. Ai a whai e tele tāua. A wala e tele wha tāua ina i si tangata le angai. O tangata tāua. Tangata i longa. Tangata pa ia o tangata i longa. Ai na walu le i Samoa. Nā lalana o te whaile tala le mea nāla ina o ni ai le SSIG. Tau lia fo i o le a fionga lo ia le whaile POLOKALAME le o oe maltu la fonu. Na ufa longo ya le le lante ya le o talo mai le fono le na walwai fa longo ai le amatanga ia ma o member tu ai level SSIG a e Samoa tao lo le Samoa malanga le na mai atu nei le na walwai le VIIU po le tau fa mala mai na o nu ile onga o le o le LTRA lu afe male valu ele afionga tama ita ilo ia na o whaalongo ai la i le saunoanga la lea le loia leo tau tala i nei. Tu sa o lan saunoanga lea na whaamalama mai le o le LTRA lua fe maleva. No wangalo la ia, no walu ma ave le mea fo ile le pu e mai el saunoanga. Te fia mana oe e tātu lunga le malo le atunu ina ia lau tel na ia malama le malo le atunu. Wana nga tau tele malama ele o ka kongi loia, ele o tātou fo oni whaipule. Poni minsta ia pe ka ko ke ia kongol malo e loa mea ia na o lo ia e loa ia mea ia ma fai pula me fa pena o le tulang ai tai lo la le wo ma wo lo tusi no fo le mo ma fa ma fai tau e la na tu ai na tu ke fia mala mo te iwo ia ai tai lo wo fa so mai lo tangata ia te au le talo le tupel malo Samoa i le vai solente ane na saunoa ia ile fionga il palmia fai mai o lae e lava malu puipuia ia no ngā tupe ia tupe e tongi ai tā lafu po no ngā tupe Samoa uma o le whaingala ne o le tongi ngā oi kā lafu uma na tongi ai tā lafu i fafo ma ai tā lafu tatonu ave ese ma tupe fai ele malo ona le atina al malo ona totoya ile o le tupe ese lau mo na tupu miliona o le saunanga na le ali palmia ia le te tilo tu nei le talo le tupe le wa o lalo mai o tusi le yo i lalo talo le tusi kusa o le fitu tesima le 5 miliona le na o la wina mo fa ngal ploketi le LTRA luafe malevalo o le ua uma ona au mai fa matu mai ia le tolu tesima le 5 miliona le ua uma na au mai fu fa ye meia ese mai ma le 5 se la ua fe le tale le na la ua tunei ma le si fa se la ua fe le na la ua tunei o mea na le tutongi ai lo ia atu fa foma
tangata le tupe i le tamao i le fuafuaina o mo mea tala tau tupe. Ia la tau te whaial tu la fono lea ina ia toi sui tu la fono lea TRA luafe ma le vat. Lea la ia peila le mea la na o mana o lea la tate whaalonga tātou i le saunoanga e le fionga le loia i le fionga palmia. Ia i le amainga le tala le tupe, lona lua, o aina pāsia le tala o lea tupe. Ia pāsia e lātou o walanga i le aise i tu te. E le aise i tu o angai le maalona o lātou wa, pesa o pele sao. Ala toi pāsia e lātou tala o lātou tupe. Lea lana o tangolo le amai lole o le tusi lea. E fia lau le mamalo le ATUNU'U. Ina ia malama i fo i le mamalo le ATUNU'U. I le tāua o le malama i le mea. Malo lava. Dengan maulunga lava malo tapet. Wow, meia. Meia e ulunga lava o le musmusunga le nganga o le tua. Musbusu o tua. Ia e mo ia lau te whanongongo tu lava wa le sa kopi. Whanongongo tu amata upu e atu. Le nganga na e manawa e lau tusi lea o le tusi lea. Pese evidence. Peo se mea e pingale o se pinge. Se pinge pa maua. Morosi le fianga no. Na malanga i New Zealand. To telefoi ina fisini me tia. O la ene mea o le SSIG. O le ngarenga matua o nofo le lalo e whamatala le. Faifo e la o e VIU. Faifo e la o e VIU o e whamanama le. O le nganga la ia finale. E le ea se te tauna ita i sesi. Le nganoa. Le ea sesi ono o le au SSIG fwe kako. O foi fai kala whaamaururunga. Le ai. Le ai fwe finau ia le sunga i le parimia. Ma la tō whai ngā malo. O mena. E maua le unga tai hao whamsinonga. E le ia se te tauna ita. A whai sautala, whai fuafua foi. Peira mele o te whaasoa tuai. O na a saungoa ngei kura epa. Wa peia o ia man laulangi. Peia o ia sao uma me uma. Ai le se wha maoni. E kakau whalanga au nge whika i a lako. Pe a kau kala ses. Peia o ia man laulangi. E kakau nga whamakala point. Whamakala. Au le whi ngau fau malo pela nganga le fsile tuai ele se me ki nga e fo le ulo lesi iles o la ole fa manga per tusi o le tulanga le wa nei ilinga no ile tusi de o le taine le sili no ta u le tono le mele fi na we nei o ia o le mol mau sili le o le binga la o famtanga le tau afe nei le sunga lo ia e wa tele atala le ale sunga tai I loia. Ia lai, na tangata le loa whawinga ia tala. Ia lai ta te loa i lai tangata lai e winga ia. O le angana loa mai on mata upule. Ia malama le ATUNU'U. O lo o iai le tu la fono le malo e le suia. Ale no whanongongo nei le interview fo ia le tai. Ale whai mai ia o lai malu. Ia mire se oke. La whai me malu. La whai me lai malu te li lol me vesi ai. Ia la fo sau no wha peo le olo ia. Pa oso tangata. Ia le asimo iai. La fo e sau no ia i lona ai ata tau. Ai ua whai lante o ta mai. Pea whai atu fo i se la fonga sesi. Ave tu la fono. Ave tu la fono, o la nga fai tu la fono. Eo iai. Alfa le vela le o fion to le foa o la ve fau e sa unoa. Ia kalosia foi ai o atu tu la fono. Ai le ia fa masino, wa le mele le oki ai tato. O le Linga noa, au te whātu tui titi. E ne whaingo fia whinga renga whamasino. Au te whātu tui. Langa lewa ta noi whamasino. Au le mai mena tutupu yasola. Le ai. O le whai atu lau tala. Wālanga lea e tātou te. E kau ke whai kau muspepa uma e le stangata le whai tau muspepa. O mea lai tupu i Samoa nga uma nga whai i loa aku ingek. Pe ila wha amasinonga, ua fianka nga kawheoki, ai awaku i wha amasingo solofua. Ia lea fo i e whaiki o mai fo i Filipainga ia arakei oa. Lea le whaiki o mai e fo i Filipainga ia, o lea ele o whaia se wha asalanga i le tamaititi lea, alanga mawai aisa. Ai sili aku lale malolosi o aisa mea nga mawai i ngai lon manuanga Filipainga. Iyo e. Iyo, e koe ngā mea la ia, leo kwhai koe, ia le whaapea o whai atu, tala ona o le ama, au leo kau kala whaapea, talo sia, ia le i whaamasino, Iyo e, ia o whamasino i te tanoa i tūlanga na, a whaile iei le tūlanga le malo a le manuia, na awele lunga le si step. Le step, uma le step, iyo. E whaapea nā whainga le mea.
Ai na fa alonga fo ila la fionga tapa fa asina na u fai tau fo ila le news sei ai fo ila fai pule la sa fai la na sa no nga ilango lango SSIG ia makaulia mol tala fai ona vai kele a vai tala o tangata e lua vai al tala tele e tu sana menang sala mai fa fina sala fa fitu de ai fa fitu se fulu na fitu wo mai lo la fo sa no nga na fo fai pule ai fa lo nga ku fai pula la ka umingi e langa siwa seleng ia ala nga lango ingale le fam tala le tala le society ko e fai lo le sa no nga fai pule le ai o le sa o nga langa ai ko e sa ulanga fa makala fa me se ai o mai ile mele se ibanga na fa no le se ale ele o vevesi ai se siame na o fa no le vevesi ai nei e na moanga le news na no tu sa le sa noanga fa pea o lo ia vai ngo le tasi o lua en fa ina fa ngal ma ro fa no ya pero se la fa vinganga mena manel fam sinonga le fai tai ya le fam sinonga le fa vinganga la in fa ngala i me ia mo meu awala ma me mo le leo le tangata ro tele ai de o me ia ave mokes po mele na ke kari kongo wi ngakala ya le nei kongo tasi o lua le tano tuai tu sala le po fela vai fa vinganga o ta morta me vena te li tau tala te li le mata ta morta ale mela le mo kesi me le mo i long na o faftai e se ta volum ta pula e na vala le te tau pu atu o le mena o falo no le sunga le ta el malo e le ia sona foninga popole ngono o faina na matioata faina nga mak avele maka wala foi aka vinga le ngano sa waka mai Amerika ke la pupu amaka sa waka mai senga e pupu pura iki fa pe o maki aka la ko inga pesi maki aka mai senga ai se me alo fa se senga langa avengi aka ki fanga langa wa o ke fie movie o ke fie movie aso yo la kiki ke vai pela i maki aka o poe maka ka yo mai malau se fanga wa failan baka ka o poe se fanga e langa minga la wale ma fainga ngale se fanga le wa mo ko le baka la le fa pe ala po a ngel mak fa pe o aka nga etta me Amerika ai vai le yaka senga kama i maki aka e laiki lo vai nga yai o le fomu ia ko inga ka fia vai ese i fia inga ko inga ya la fala mo ko fa toina tama da tunu se kiki le mai maka le wa lo te do ma ne ia ese i fitawi pe ia le lo ia unisapo mal te ta le tunu o lo fia ia e follow up le media o te fia aka ke fia aka po ai e pelo wal nengei o fi ngau malam namba o lo wailu male tunu le ai masesi o la ula fa mangole tunu mo ele ele ai ya se me ia me uma na fai pa wale me o no mo kesi la na ma fu na mo kesi ale mo kesi nga masuri tu la fono le ele ma fai na meni long te tele ale mele wo ker maka upu o suafa o ero kongo le sala si kongo le sala si o le Samoa Land Corporation o la ko la ia o ka ngaka al malo sunga te ta el malo ila le ka wa ku shirkenge le ku sila le le fa bai mai makele menge o le mena lo ke aka ngile le popolo le sunga te ta o fisi le toia si afionga ya tole fo pili la mo fa lo mata ya me toina wa ki nga maka kilo ole la ke aka ke manga aka le mele ke aka mo se finga unga ole o me ia lu ya nga la wa le nga le me fa ke mai silo ya sna findu tu me nga ke mai lo ya facial de sa ele no po ana vakala ka falianga ele se me ka ngai ka ses murka ka mai ele ka ngai ka fi ngau de mele fi ngau de sa ele lunga sa a we pole foi nga mau kala e ala e mo se maro nga me pe ala mai na pa wan mele wali ali ele fa mo lunga ko e dia ele pa uma wala iyo e lua me mo vai o fa mo lunga ai a fa inga ngela
I SSH. Ja. Mas se makiaka, fai ka makiaka de aso. Fai la maka de aso e la wele yung. Pe on fa ka nga mono tus le la fa kari la le la ngono ko. Ya au kai au. E fai ai ya sango mai. Au le umata pokalame wale la fa umata pokalame wale ile pokalame le mon mai. Ale umalata pokalame ia o te fia faila ya ulfa mafanfananga mo si ainga lea ai sauni mai la wa fionga sorry wa ia sita famanianga se fonga fo i o le SSIT New South Wales nei lungo le ALALEO nei maltatu ALALEO famanianga mo le fionga loia ia ai o te fia famafanfana si ainga fa noa le manuia fo i o lea fai unga le nei vai aso le ana uma ia fo i le tala mai Samoa ile fa la velave o a mia fa fo se ia fo i le ola se tasi o along fa na o le ATUNU'U ia le ali ia Jeremiah malaki tau ili fa no ia le loto ko kilo ia male malingi o loi mata ma ili pio la e fasi se mea ola se tu lo e se le leanga leanga le mea la ATUNU'U ia Samoa lono winga a fai te fia tau tala le ami o tonu o lo i unga o le oti ai te awa ia i o le almea tau te pole ai nāmea paulava ona o le o masaninga ia male olanga nei le pelenga mo meo ainga alai le atua le taui e te tau te mana o faali le ami o tonu mai le atua aua faamuta i nailo so i fua i tūlanga faapea ia e maua lo taui mai le atua le angana tam fai ia ai abatua ile nganga fa mai senga nganga fa mafanafananga ile ainga fa noa mai se fo ia le faltua ia malu le ainga fa noa pe a fai o fa fonga mai maua nei POLOKALAME ia maua pe le nganga o le loto fa mangalo mai le atua ia maua fo ile ono sai ma ia taula i pe le mafau ile atua wa taltono nei mea ia TAUNU'U ai tala tusi o toto ia te awa ia ma le anganga ia maua pea le loto on sai maua le whaamangalo mai le atua ma ia taumwhai maua sesi whai unga lei ia ono maua i fo i se VIVIIGA o le atua iso se mea tātou te whaia no whatele atu fo i ainga whaanoa ia mai se fo i o wo mai masani ia Jeremiah malaki tau ili Ia e de tūlanga i nga noa na sa la tu le wa mawale tala e le o se o te ia malaki malaki o le si le fia foi e lo fionga o le tole foa toale motu tole foa le ana ma vai fonti tupu tole foa na ya op o lo na tali ia tole foa a finale masu lepa tole famose lepa o lo na tali tole foa toale motu lo tali tole foa na ya op tole foa na ya op la na usi ya vile ala bala fingo tau vai le toi fasotai mo lo tole foa tam fasau o le connection nga o le kamalea le whengainga na ma tau vai fasotai le tau vai la longa fafingi e no ya telsia na na whanau ale tina ole o le mela lea te no foi ma fofa o le whingatai ai matau whana matau whana o la ainga tupo le whaulafi whanau o e na whasia siau tei pe atu lofa whonga le tunu wa o le te whanau long o te nofo ma fofa o tātou tangata lo lotu sa o le o le matua whingatai nga noa e matua whingatai a tu la sisi tu toto ia o tampa asauna na whanau to le fua moloka na whanau to le fua whaarili mua whaarili a pu ese a whaarili lua la lea no natali to le fua sai a mua whanau a o to le fua sai a le lua o la wainga ia ale pito lea ale malaki o tau ili le fai pule
Le tongo malauri. A o tangata i andu tupu mai mene. Mo ai ngā milionea Samoa. A whakasi. Mo meo a whakasi. Ore o nkupe aka ora whakasi. E whia kaunga ngunguki whakasi. Mena le whailo tala. Ke mi ngei la. Ngā ole kua e mwhainga e mapuai. E ke le mapuai sesi. Me ngā e lewo mga mailau whamesenga. Ia kia awai. Ia kuru mo le li. E le isa o kala e whaia. Ngā pawa mea ke ngofa. O whaanga. Le le ba ai wha leo la ma ko la ko whaanga. Ia ole mea ngā mawai le pisa wa le sue sue. Ongo malaki. Olong angko le sa fo mai. Ku finge o kua ngange olong ki ngā. O ka ngaka ka mamai. Mawang whailonga me kau i mo insingi au. Ku nanga ngalwenga. Pai ngalwenga malo. Me mo momo e kala. Nea na ua o so ngian me sa kupu. Nā lua ngalau. Yoe. Mon me o lo kau kala. Mo lo wha mga ko se me po e mensinga se me. Leo whare kusi lea. Leo e mensinga. O le mea le ngā sola e whori ke inge lea ia. Lea la au wa ai pe asau ngota i ka el malo. Wha maka pe anga wha peo so ngā alo leo wa whasi wha pe sisi. Lea la pale mea. E le malo lo leo ke minge. Lele suru i, lele suru i. Pe anga wha peo so ngā kari. Pai ngō fia. Pe ngā sia kari i fo se whai whia. Nā me mo le wi leo ngi ke mima. Ingi wha pēa lau kangu raru kokoro kama lea. Nei ai. Pe le mawhai e kupe i ngā noa wha kau leo lar kangaka. E le mawhai. E le mawhai kupe. Lea mo mauangere kala. I whasko kai. Wailu kai, whasko kai. Le ngua. Le ele kam ki lea. Se okei. Me la ngā le whea koe lo whamakaranga. Ngā le tua ka kuk suru whai ai. I le wha pēa e ngā ko whangau e leo whai ka ko whangau. O mā ko kua ma whangau. Ua o isi whangau le ami. Peo mā ko i o kaka whiawhia le ami. Whiawhia la mā ko i meo os whainga. Ia, lea laka ke vau ngei. Pe ia o kaung wha ngā os whainga ia. Lea nako ki ngofongofonge maho whau leo ke nunga la ALALEO. Ka whenkai ngā noa. Kere leo pe whawhenga i ngulo i makal mea. Anga wha peo so walo, anga wha peo fo so wakari. Ale mea si nga whangongo. Kupu i Samoa. O sesi. O sesi. O whangongo mai lau wali ia. E le wha pe ngasi ka ngaka e le leili mafo whau. E le wha pe ngasi ka ngaka e koa. Nga noa, e le wha pe ngasi e koa. Mumore koa en kaukare luma. Koa kaukara lea mio kong. Ni koe su e angi koa ngi meo ko whaia. Ni ai. Su e lunga lea mio tong. Lea la wai vai ngei. Leo min ska leo ya sunga lea. Parimia. Lea ia se whaalongo ako sau se kala. Whafkai a o la pi manga au na. Au nganga. O ki whafkai a o ia o la pi mai lam kanga. Au ngai o ku ngā awha al POLOKALAME o la pi. So swangi ai. E ala, e mawhailang koe ukur kokore. Au le whasi lenga whasi e si okei. Leanga. Inga noa e leanga. Ia, au ngi ngalo i kanga kaia ngā lako fufu ingal media. Au ngi ngalo e le i. The game is not finished. We just started. Ia, nisi miu iai. Whawale mea ia kako ongsai. Se i kau kilo. Se i kuri makai po whea i aile a meo kongo le. Whamsingonga. Ele i whakua e loa mo meo le se senga o maka. Le kei mo mawai oe ngā oe. Nā le e whai pui pui a sunga ia Filipainga. A le ke le mea penga kaua. Ele o whikawi. Ele o whikawi. Me la le ele mangaku ele ainga whangongoa. Whenkanga whaksa o kana. Pawan mea ia whale le li. Ioe. Whai o le whingalo le tua wa alu malaki wa kasi longa ai. Ki whakusenga malaki kai pe o lawati.
Le foi lai fi ngau I whangua. Iyo. Ia, ai va ai sauanga e le popole. E si popole. E kala e ka o mai ai o ka ko whale kongo ka ko mafofau. Ala o va ai se umanga lau whamaskonga. Fia whaila o maka. Fia whaila, le whaila sa o maka sainga o ke di fi sainga. Fia whaila sa ka maka pālangi. Whangoka. Ia pas maka whangoka foi. Me langa le fia koe la u whamakananga noa. Ma ro lava whafkai mo le whamesenga. Ai ngaku ia o le whafonga le. E kulu mo le li. Ka ko ong sa. No i limo o leo leo. Si ka ko singia le ami o kong. Le anga umakuale maliwa luanga lau. Ele longa anga mo se kong. E ai whila alaku ia le maliwa. Ia e don't think so e. Ka kia whapenga. Langol maliwa luanga lau. Man maliwa dea. Kai ko kusa. Kusa pepo sanga mafua. Inga kupu whala vlafi. Ia ke lo Samoa. Ia mo uma Samoa sa iai. Ta iai le mo la lofa. Ke le Samoa le nge. Ni mo le a lofa. Ko ke le Samoa. A maka mai ai. Iwo loko sainga uma Samoa lai. Ia. A maka mai are kai kai. Ne kai kai. Masui kai kai. Mal pale menge. Ia le ua pisia koe lea kungu a kua. Wola fa penga le mea. Ai ngofo Samoa. Po le a lo fia mi o kongu le nganoa. Ke ngofo lo Samoa. E pisia de koko leanga. E ke pisia. Au nge fa poe o e ke fia mama. Ke la koe le umenga ngofo mbo fo la kuwa koko masa male le ke jai. Mena we Samoa. Nena lau ke ngofo ma pamu mai nunga lau koko. Ia good luck. Ka fa pena. Luas fun mal fitu minute ua te ai nei le tu la malu taluai ia o lea ile umal motunga afa fale nganga ia ai faia ia lo leo ia mafonga o le fionga ile prestene ia o lo amanu faulilo ai mai se ma walunga o le SSIG ia ni usawelese moli atuai mfa leo atuai sa mato fa matalanga ile nei tu la o le aso I la wafionga le ngaftasi la wafionga Josi foi maono, mai se foi la wafionga unasa yuni sa polu, lau sunga leo ta suatele tu fele, o tou mai se foi sunga ilo ia o o le afia ngai ma le wha masinonga I le aso ata e au. Ia tartonu mea mātou te tau mamau atu, a mātou te tapua I atu, I le tapua I le toia ina, e mātou te pati ma mātou tu atu o mātou langona atu atoa, ia tafe toto to wala ia fa mala maina o to wala ma o to mafau ile atua ia maua pea le to manatu I mea lelei fa manatu le nganga o le atua inisi mea sili atu ona lelei ia wala vale fina wina o tatou fanua u mia sa oloto ia tu mau pea ile mea sa tatou mai ai fa vai ai tatou mai le amatanga o tio tatou malo Samoa tu to tasi anga lelei le atua ma ia foa I le poto ma le malama I le aso atai au maua le malosi tino sili le mafau ma le anganga ia wale fina wina o tatou mta upu ia pei ono sauni atu ia I le aso atai au lo faanga na ia watu I le fionga I le prestene ia olo amanu faulilo mai se fo ilo utangata ia I linganoa liti ya savainaya le mawalunga o le SSIG o na tupu ma o na tamali ia ai mai se foi o le POLOKALAME nei le fionga tapa au faasina ia tole afoa sa ia lua moa tole afoa le lua ia ma le tatou POLOKALAME atoa ia mātou lo faanga na mātou naunaunga ia mātou te tatalo atu ia na ia I umale manuia le tatou whamasinonga le aso atai au tala lea ia alpese lea la atai natu le tatou tapau faasina moli atua ia lo faanga I la wafionga unasa yuni sa polu mai se le mawalunga o le tatou SSIG ma le tatou POLOKALAME o oe ma le tu la fono mai se foi la fionga le sunga loia ia le o tasua te le tu fele sunga ia sua Vivian lo fatele atu mo oto na o sa no atu le fionga tau sala te manatu ia te le whaluainga pe ona sa no tau sala fai masui le SSIG o le SSIG ia o le SSIG tu mooti tono sini au se talia e wa foi le sosoani ma lango atu I lausunga le tamai tai loia ma la walo
ia whaapea fwoi lo ia uma lava lo tō ngā lue whaatasi. Le nganga maulunga lava ia ua manawa mai le fia nau le vatu ni fisosan se tele lava mo le wha moe. Te manatu ia le rato wala atu le wha misnonga ia nao le atua lava. Ni mawhai e tupe ma mea uma lava le malo si le tangata. Ana suia ia le tula fono pe ona fina wina. Se va ngā lava le mana o le atua. Au le atua pia laua fionga ia nasa. Ia mese fo ia le tailo ia o le a taita ia le tātou paenga. Ia whapena fo ia na fituna i fo i ma lo ia le malo. Ia mai le mea moni ma le whamaoni. Tai tonu lava wa o maso ia le finauna le nei o se finaunga LENEI. Wa foi le tapua ia le ATUNU'U Samoa foi wao malam lama foi le ATUNU'U to laiti ai nisi o lo whapena ona papa o lato wa akaresini ini mele tauna papa ai o tala noa lunga talonga ia o le lei lava mo Samoa ia se mele lei mo le ATUNU'U a fai e moni le palimia ma ona la fonga ia mese foi le lato palimini ia bi ele tua ia fai foi o le ale tala mai ai manuia tato itu vi ele tua le nganga maulunga fai se sao wa ia Samoa ia le whapea foi la tato malo na malo ele no tato e malo uma le ATUNU'U atua lava ia a malo le malo ia na to te silafia a malo na malo amana na whainga malo mai e lo il malo ia ele o le mea mea tonu na mai le tua uni sa polu ia ele manatu ia o tala fai ma tala uma e whapena ana tusto na tula foina whapena o atu e whaafonga i lau fionga whaafitai malo le tau ano sisilo ia o leva na whawaivai ia o tala lava na e whapena uma ta tala e whai pe whape o talonga o ta pala ai ele o tala na se tangata pala ai ia wano wari ali mai wa mata na a mai fafonisi me fou i lo whanonongo i wa sau noa e fo i le li tai o le malo fou lo whalongo le whatustusa o lo ia i le lo ia le Presidente Amerika i tausanga wa te a esa le masani ai no funga whapena i mele tau mai ai pe fōringa mai wa whai male mata to ina tau av ese ilo na pupula vina pu tau fefe wa le mata i atu ia i ono fōringa ma ai atu fōringa i loa tai fōringa to ina le tele o mele i to tonu fōringa o whailana mata e le leila le mata na se i whaita to mata pe a umal whamisnonga ia tai au ia tu lumo ia Yesu pe la voltato mautau ave ia le nganga molunga ia le o te fafango mai a lawati ia war sa tongo Samoa ia le la wa finau uni sa por a vai se fina mai o tato fanua ia wane ia se te muri ia tato tina kinga inga fa kasi mai ar keminge ia le la ve kinga inga biki ia ere fi wal malo e faiola ko awala le ia se siaro langi ma aven kupe ma aven ele ia ma sesi ngal pawa me aru kanga lungo langi ngo fua ngal venga a faiala fua nga aru ma laiku ia le la waka ko vai manga yo la ko fua la ia fa pe foi o fua ia o maka ko o ka ko faia inga o la mi ko manga foi ka ko fua me le awal pole pese la mosa o fua le o fua ave le li ia le taitonu ia e fia tangata e kumu i fua leanga a tangata e kumu i fua le e stress lava kama fai ia pe ia talan mau oa ma la sala ia o le amakanga ia ngofo o le mau oa e runga o me pa ui lalo me ngai sam i la salo ia la le unga ngā whaka oko Yesu i ngā waku lunga langi rai me ngā kupu wha mai la salo si i sauai ko e kau mai ia le fui kele mea ua whai mo masaro mia Ioni sa polu, ia manuia le whamisnonga le aso tai au, mo fusi tala FIAFIA, lo fatele atu foi le sunga ia sau, ia me se foi le sunga ia tanwasa, ia awhamsanga tu solo, pia foi le taitai o le pāki, ia tengai maali, ia pia foi seo anti ia ata, awhamsanga ata, ia mna ia inga umalawa i tonu, ia si le olo whaanga mo lau whionga le li tamaitai loia, ia ma foi mono ia fa pe ia le so tama ia le sotele foi fa tama tato SSAT ia mali masio foi ia sua vivin ia tala le ia good luck all the best God bless toi lo suma 5 minute ona talo le tulai va pese lea o mal pese motunga afafa le nga
Toe, sifuna malaiva minute ona tale o le itulaiva nato whaafonga mai musika matangofie. Pese ngol Christmas I pe ona fonga ina mai fo I le ekalesia katoliko mai fusi safa. Fusi? Mai fusi safata ia. Whaftai fo I au whai pese mai Samoa ia mai ai fo I le anganga o Christmas. Tatun fo I ia ua whata tia le tatou motu ngā awha whaale anganga pe ona o tau whata whaiati ia ona ua le lava tatou TAIMI. Ia ma ua o waai atu fo I fōlinga whaanoa noa ma fōlinga hita. O le awhionga le tapa au whaasina ia ona o le tūlanga ua ali mai Samoa. Ia e langona ai fo I a le nganga o le whaanoa noa. Ia pe a tilo atu ai fo I lunga I pengata whailangi I sia fo I alo le ATUNU'U ua malanga atu. Ia po ua wala au whaafose ia I le tua. Ia tusai fo I ma tūlanga wa iai ia tatonu foi vea ia pese o le Christmasi ia au mai ai le anganga o le frile mu o Christmasi ia o le anganga o le frile mu nganga o le loto mawalalo nganga o le wha mawalalo nganga o le onsai ia mea umana sa tō mai ai le matu pala mai le pepe o le Christmasi tonu foi ia o ani whaafitauli o ani fevesi a inga ia e o olo al vai taimi lea vai taimi lea e toi whaalelei ai a inga uma o e sa fe vātai o e sa fe tua nai e toi whaalelei a uma lava I le taimi o le Christmasi I le o mai o le pepe o le Christmasi ai o loto mawhina ngalo o le ala o le a whatatia e tatou motu ngā awha mo le mai aso fōu ia ai o le pese lea ua saunia e le seme nā lau whionga le tapau whasina. Pese le whatau mai inga noa tatou woi pe te lema. Tatou woi pe te lema mo le file mu. Pia o tūlanga na iai. Te noa whai ia. Pia na whai atu ia. Tatou loto tele. Me se ia. Tatou ia. A whaina le tatou. Tatou tama whanau ia. Tu pe iluma le tua. Ia tatou loto tele. Ia e mai lava le tua le tali o me uma. Tūlanga ia le o pea no whai atulinga noa o le whalpuipui o le nofuanga na e ke sekseng iai le asese le sekseng I le whalpuipui po whea me ke whialu ke kawhao ai ia e ke sekseng I le whalpuipui o le whalpuipui la le tumoi a inga ia lai whaakari mai ai ia Filipainga malvanga ia po le whionga whai tangaloa sa pe se I vava ai foi pe fa pe I le lato fasia o le lato fasia o malaki pe se I mana ia foi wa le famile ma se sina oso fasia fa pena pe se mangu kulong ka se leang ana watali ile ka alo I falangi ka ma fo fa me lo tupu ka lo fa alo fa o me umai te manatu ai tupus me whapea e te vai lunga I news mai tala wha vau le sunga taitai ma mai Nei mastana ia masi mea ta wha alongo atu ai ai e taitai o le e kalesia e kalesia le ka o le e kalesia sofatas ia angi mea o ngako ingo whaia ngā le kali a le swipi ma le kali a le sosio whamungianga le atua. Nea ia ma se mea. Fo I fua malanga o Samoa. Ia ma se mea. Ia e. Ma nei a se I. Ia ATUNU'U tai ai se taimi. Ia. O silinga. Silinga I upu tau whaase. Upu Samoa le ATUNU'U. Vai maka o mengi o whai whiau kulo. Ko ki kilo le le ka kalinga no si pio la ka ke va ai aku a ka fai ak nge o le FIAFIA ia le FIAFIA o meu ka fai unga o le me gaming e o fai au fio ia fai au game la unga mai lunga le Hamilton ia le kupu fala blafe game o fai au e se pese ko e kalesia whaafiufi, o le kalesia pese ngā ka le whaafiufi. Ke kari kongo fo, le lopo upo
fiu fo ngai fai au la unga pe wa ma a ka dingo kanga Ni ai linga no. Ele o fiu fai fai o kau kala kwa on matai Samoa. Wa on matai Samoa. Le kau kala. Ele o ele kau kala makai Samoa ingi. I mea e kau kala fai fai. Fia o iai. Fia o iai fai fai au ko I inga. Fia o iai. Kalo fai se. Ia o le tua la ka le pese le sofiku le fa longa le tua lo ele tawi. O le langi lo ele tawi. Mana ia o le mea sa tula I mai I melepone I le masina le te atu nei. Fai lau tala me te tula I mai melepone le masina o si a inga fo ile fai lato pisini si kofe fo ile le tele I tangata e o I tai au e tau mawhal kofe au le fia ngai mga luenga. E pe o fo e piki kofe mai inu ama sava vali ngā luenga. Lena tangata vale ina mai fo I lalo I melepone I tangata le mawhau pe o le mawhau o ka maiki ko a koru ianga. I le ka umaingo I Samoa ala o aliki uma ia ka maiki ngai ai ese mai fai ngofa ai ia fai la tala o le tula I mai ale al tatu palemia po tula I mai tatu palemia le na fai la na tala na mua au mai le salamo I luas full martolu fai ke penga silafia ingale mai la na fa mai senga I salamo I luas full martolu ma fa mai se ai ini isi ai ngale a pai pisinisi mai Samoa le tung ko inga kula ila le kaunga kula I mai ai tato palmia ile fa fita uli le utula I mai si ai nga ke lo mol tangata e maliengo fialo na loto pe a fa alongo le talama ia le mana ia la o le saunoanga tato palmia I nei fa mafanfananga I ai nga le o sivaenga le na maliliu le ngali le fa ko fele me le pone ma na matafi ese atuai le fa no le sa tu poi wala ngalenga me le ta o le moi mamanu ai hala mala atia ai mala le nga o mai fai pisingi se ma olta ma ai nga ia aku ngai kangaka le ma fau le ano fa pila o ia kamaiki ia ese a case o le case le mo le loto e mo kwam ka kia le ai ma se kupulanga o kokongu e le ai se le ai sanga feeling sanga langonga ai ma se slinga no ka me ki ma ngai mala wakali kana mas ka mo mai ka fa le langa fa samo vai lunga I Facebook pa pala wa vale ko pulanga pa pala wa vale ko pulanga la uri wai voi mai ki o le mena no ki fo ma fo le me le de sa masanga nga bona lo kama siliaku lo la ko mai o wo ki se ya lo ko mai o wa o ki se can imagine me lo anga fa pe se ngo ki se ka vale po over o nga ya po wa la vale anga ya fasi lunga I se mea le ya me kong fasi lunga inga wa a mai fa fu se mea o ai ke ai kanga e la pa ke la ko kupe e la pa fa pe ai ka la fu ko ke le kanga ya la ko e la pa pe o la ko e ngo pisingisi e la pisingisi ngai ai le langi kile lo pola me o le loku ia kanga kaninga noa kile lo pola me o le loku laulo salio kile pola me o ko kuli e lumo mai mau e fa sai ko kuli ni kaka fa akasi mai mau linga noa mai mau o de kile o kai leanga mana kalanga ngapa le onge le ko nampa wana lalangi o le ai fika leanga nga o kai leanga lo kwa I ni ai masemeo nga ka mai o la wet kula fongo pawanga le wai lo o mai so fa nga ko kupol fa dave la wai lo ne mo kala ngo ai kanga I le fu mai lunga I penga Thailand ala fa mai se avc isu me la le ke kali kongwa ku lu mo le tu e ku wai lava ai ke le lava se me ku pu mas kemi ke ia wo e mai foleka o sorry kado fairi me la ngai ngano na wo ka molo ko na ngal pese de kwa umako alu pertelema alu me ngafanga wa Yesu fal pofi ia ma wo pela wo fionga to file mo mai le tu o le alu ka fangaka alu fal pofi
Ai ke ula eu ke mga oyola wali ia ka fa inga ka se kau in Filipai. Ai ka ma. Ai ta ma ta. Le la ko alu ka fa inga ka ke ko fa recording ka fa inga ka. Ko e po fa le morto fa ta ina. Ma fa ka kali ke me va ko ia ka making e. Ah, she maka la ko makua. Ai ka ngo a awar fa ma lunga. Awar ma kupi. Ya. Awale o fa le a onga. Ia mo ko tikeri mai e. Fa poto mo fa poko mo nga sa le menga e ngale o mo le a onga le e le o menga ka me ko sia inga pe yo malaki aka mai ko le fi fo le ko ki le aka mai mai lor ko aka mai ko ai varia ko faskelenga o ni uso asi fa kai se fasi o e se nga ka sko kasi man ngunge yo no kala nga fa kai le vo lo fo ringa lo wori ia so ia ka kere la vava va misa. Ia mole pesele mole tuaia lo faanga mo ilatou o e tusi mai pea ma momoni mai lo faanga pe o Lisa I la lio fa tai Lisa ia me se foi ane sai sola tui vai fale ia me se foi le fionga ia tangaloa ia malfaltua ia lei fa tai mafuta mai tangaloa ma lei afa masanga tafinga malfaltua ia ola itai semi masera nantun sa soi tamali tau fao ai ono ia me se foi fu amata ai sua mo le toi foi ia lo faanga ia le tofa ia ti o tala semi ma le tausi ia sia lo fatele atu mo o to uma ia mais foi o lo o MAIMOA mai New Zealand ia o fa pena foi America Alaska lo fatele atu mo o to uma ala fatu foi Samoa ia o lo mafuta mai Samoa ma lo lava le ona sa ia tatonu foi ia wa mana ia foi fa la wiloa titi sia awani ingalo na top upload telefoni le luas fulu tala e me leo tato fa la wiloa le nei ia le wa amata le wa tonu nei va ia so talu na amata tato fa la wiloa le mal titi sia top upload telefoni inga Samoa le titi sia Samoa luas fulu tala Australia a ela kile sei e te maua le luas se lauta la Australia ia e maua fo i tangata lai Samoa le se lauta la Samoa le la tato se tato malo se tato tangata le nei le ana man malo nei ia faia lo fa pele ia tato no ia TAIMI ona so ta ia tu lo le o le tato titi sel pe afai o e maua mai tato na POLOKALAME nei AFIAFI ia awete vala avave mai ia TAIMI so ta ia to tato titi sel ilau numera ilau numera le sa e top up al telefoni Samoa o le numera lava knife so ta ia to ile sunga ia Christu ia awala lua se lauta la me alof o lau manu malo ia tato la ia nei ia to anga top up telefoni ia le loa lava fo laki ia le wa lata mai aso Christmas oka lua se lau se me tele ana lua fulu anga ilunga top apai ia mawale oil man malo ia pangafo ile Samoa lo ATUNU'U e PELE le loto male nganga ia ilava le langona tato te fia mafuta ia ai ua ia fo ile si uio tato fa moe tato fo io POLOKALAME na mo nei sa fai fo ua le tau lau sila mai POLOKALAME nei ia pe wale tau tamali ia fo se fa matalanga ale fionga tapa au fa sina fa pe fo ilo tangata ia fale ia le fale o le atua lo finangalo e mangalo ile au nanga nei a ia manuia lava le a matanga nei va ia so i faiva matiu te fianga ia Samoa lo MAIMOA mai fo ilunga o penga tafa ilangi le tato YouTube channel le 25 Foundations of Samoan Worship Songs fa tai le MAIMOA mai tai fo ile lango mai tato au nanga ia manuia fo ilo fianga ia tiu te mafaiva po fia lava tafa nekelo pe lo e au mawai ia mafuta pe o e maleanga o le atua le ngona ia fa mamaoni mala mani puapua ngao le nei vai aso maona faingata tato to e feiloa ile vai aso fo ile alo fo le atua pe apu le alo fa le atua moli ia ilo so ifua masomato wola ia ai moli nei TAIMI o lo faanga mai le fionga tapa au fa sina malo nei tangata ilinga no ali tia sava inaya fa so ifua ia Samoa lo ATUNU'U PELE